Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin, wa biqaulihi yahtadil muhtadun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala ta'ala fi ayatil ukhra, wa may yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alaikum bimujalasatil ulama wastima'i kalamil hukama, fa innallaha ta'ala yuhyil qalbal mayyita binuril hikmah, kama yuhyil ardal maitata bima'il matar. Wa qala fi haditsil ukhra, Allahu yubghidu kulla alimin bid dunya jahilin bil akhirah. Thalathatun tudhi'u fil ardi li ahli sama, kama tudhi'un nujumu fis sama'i li ahlil ard, wa hiyal masajid, wa baitul alim, wa baitu hafidhil Qur'an. Monitor tembak bacut teuk meunyoe jeuet. Bèk eko neupeurayeuk. Tembak bacut teuk meunyoe jeuet. Kana sarat that tu lôn tuan. Thalathatun tudhi'u fil ardi li ahli sama, kama tudhi'un nujumu fis sama'i li ahlil ard, wa hiyal masajid, wa baitul alim, wa baitu hafidhil Qur'an. Allahumma rabbi shrah li sadri, wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Bandum pujoe tanyoe puwoe keu Po teu Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana Allah nyang ka neubri berbagai rahmat, nikmat serta karunia droeneuh Allah keupada geutanyoe hamba. Di antara nikmat-nikmat Allah nyang rayeuk, nyang ék peubahgia udeb tanyoe dua boh nanggroe, donya nyang fana nyoe dan nanggroe akhirat nyang keukal baqa, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Juga Allah nyang ka neuboh nikmat akai bak geutanyoe manusia. Deungon na neuboh nikmat akai lé Allah, mulia tanyoe sibagai hamba Allah, supaya teutab teujaga keumuliaan nyang ka neuboh nikmat akai lé Allah, beusabe-sabe dalam mulia. Neupeutheun agama oleh Allah meulalui Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, meunyak jeuet keu saboh peuraturan udeb tanyoe sibagai khalifah Allah, meunyak na beda cara udeb tanyoe ngon udeb binatang. Agama meurupakan aturan Allah untuk menjaga kemuliaan hamba-Nya yang telah diberikan nikmat akal oleh Allah. Makanya hadirin, kaum muslimin muslimat yang dimuliakan Allah, syukuri nikmat akal. Kiban tasyukuri nikmat, tapakék nikmat nyang neujok lé Allah, justru karena nyan nikmat nyan neujadikan oleh Allah. Akai merupakan nur nyang neupeuduek lé Allah lam hati sanubari geutanyoe, nyang mana deungon akal nyoe didapatkan mana nyang benar, mana nyang salah, mana nyang hak, mana nyang batil. Oleh karena demikian, tanyoe nyang udeb siat ateueh muka bumoe Allah, dang-dang tawoe teuhadab Allah. Apabila akai tajadikan sebagai pimpinan tuboh geutanyoe, berbahagialah talu hawa nafsu. Tuba liman kana aqluhu amiran wa hawahu asiran. Berbahagialah ureuëng-ureuëng nyang mana akalnya jadi pimpinan tuboh, talu hawa nafsu. Jipeubuet-buet kiban nyang jikheun lé akai, seulalu keupada keubajikan, han jiikot keuheundak nyang jilakée lé nafsu keupada keujahatan. Maka apabila tuboh ka jipimpin lé akai, donya akhirat tanyoe akan bahagia. Karena ureuëng-ureuëng nyang tuboh jipimpin lé akai, talu hawa nafsu, neupeuleumah lé Allah ngon mata ulée dan mata hati, nyang benar itu benar dia kerjakan. Dan neupeuleumah lé Allah, nyang salah itu salah dia tinggalkan. Meunyoe lagée nyan cara taudeb, yakinlah donya akhirat akan bahagia karena sabe lam ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebaliknya, wa wailun liman kana hawahu amiran wa aqluhu asiran. Celaka bagi ureuëng-ureuëng nyang tuboh jipimpin lé hawa nafsu, talu akai. Apabila nafsu nyang pimpin tuboh, selalu dia melakukan kejahatan dan han rôh lam kebajikan karena talu akai. Apabila nafsu ka jipimpin tuboh, talu akai, maka deuh ngon mata ulée dan mata hati hamba nyan, nyang benar itu salah dan nyang salah itu benar, nyang halal jadi haram, nyang haram jadi halal. Apabila lam udeb tanyoe hareuem nyan ka jeuet keu haleue, haleue ka jeuet keu hareuem, artinya nyang geuyue nyan takeubah, nyang geularang nyan nyang tagalak, maka udeb tanyoe menghalalkan segala cara demi tujuan tercapai. Hana lé ngieng haleue dan hareuem. Meunyoe ka tingkat nyan trok buet geutanyoe, ngon PKI tanteut buet geutanyoe. Walau tanyoe ureuëng mukmin, walau tanyoe ureuëng Islam, buet ngon PKI tanteut apabila menghalalkan segala cara demi tujuan tercapai. Nyang gapai sikrek haba lôn malam nyoe. Barangkasoe, peue keuchik, peue teungku imum, peue aparat, peue masyarakat biasa, peue ureuëng meupangkat, apabila ka tapeuhaleue nyang hareuem, tapeuhareuem nyang haleue, menghalalkan segala cara, tujuan tanyoe beutrok, nyan ngon buet PKI tanteut. Leubeh hana. Nyang sayang teulông keu nyan. Umi ka ujeuen umi ya. Baci umi duek uyueb, meunasah empat. Nyan ni. Jadi, bék beungéh-beungéh mak lôn. Tuah meubagi-bagi dikeu Tuhan. Tuah meubagi-bagi, raseuki meujumpa-jumpa. Raseuki kaméng hai tueng lam babah rimueng, raseuki ureuëng hai tueng lam babah buya. Nyoe peumeureusap ata haba lôn malam nyoe. Bék sampai tanyoe timoh beungéh keu gob watée na raseuki gob. Gob bloe moto, bak taduek, "Ya Allah, ya Allah. Ya Allah, ya Allah," gob geujok raseuki lé Allah. Raseuki ka Allah bri teungku. Kon tado tanyan, geuneuk jok lé Allah, ho-ho nyang geuneuk jok hak Allah. Jadi, geutanyoe hana beungéh, beungéh keu ureuëng na raseuki sama dengan beungéh keu Allah. Gak jok raseuki keu gobnyan hanjeuet. Geutanyoe meukat kadang-kadang. Dua boh keudè dan pèng. Blah noe meukat ureueng. Ha, blah deh na cit boh manok. Blah noe yak dong. Blah deh, aduh, pok-pok lat-lat kawan na lagu. Nyan ka beungèh droe deh. Nyan that na tanom boh pruet bak keudè dong. Pajan yak tanom boh pruet. Até hana gok saga-saga di dayong. Raseuki ka geuatô lé Allah. Ha, hana patéh cingin keunoe ateueh lôn. Ha. Nyan teupeu lôn peugah saboh keajaiban. Doa-doa lôn dan doa-doa gurèe bandum. Lôn tuan lôn pike ka bunoe ka. Kira lôn duek mak kuah lam moto bunoe di mata lôn karu. Ya Allah, ya lôn sampaikan dakwah. Sampai lam moto lôn éh, sampai mak lôn istirahat, tanyoe lôn duek, nanti lôn ngieng ureueng. Tapi deungon doa-doa kaum dan doa-doa gurèe tanyoe mandum. Na hi ureueng sakét? Na hi? Ada na hi sakét? Tapi nyoe keuh keajaiban nyang peuleumah lé Allah. Bak siuroe lôn peugah pih nyan, memang mandum keuteuntèe Allah malam nyoe. Bak siuroe lôn tuan mak woe saban, lôn piôh di Banda Aceh, keuneuk dakwah malam nyoe di Peuniti. Peuniti Banda Aceh. Dipeumuntat lôn mak donya meunan. Kalau untuk pajé lagèe nyoe, untuk panitia bak keudè teumpat lôn déh nyan. Panitia, tulông woe peugah bak panitia that keudè, ka mungken lôn jak. Nyoe donya meunan. Paki teuma teungku ureueng geupreh lôn. Boh meunyoe meunan, boh nyang mita ubat tu. Ubat tanyoe ka mumat. Udép bak makam asbab. Tapi nyang peupuléh Allah. Aci mita ubat keu lôn biôh, kadang-kadang deungon izin Allah, na ubat bacut nyan neubantu lé Allah. Karena tanyoe udép bak makam asbab. Han troh meunyoe kon ngon bu tanyoe, tapi nyang peutroh kon bu Allah. Han puléh grah meunyoe kon ngon ié, walaupun nyang peupuléh grah kon ié Allah. Jadi, nyang mita ubat, lôn do, lôn mita ubat, lôn éh lam kantô BKM masjid di Peuniti. Keuneuk dakwah lôn duek lagèe nyan inan. Teumpat dakwah manyang masjid Peuniti, teumpat bak balè nyan inan peugot mimbar. Lôn ék mak meutuah payah mat lôn. Dua-dua keumat panitia, lôn ék sakét lôn. Tapi trok keudeh 2 jeuem lôn peugah haba, hana sakét. Walaupun lôn nyan leumoh lôn. Meunan keujadian. Na sipat hai teubiet su lôn tuan gara-gara hana paih mic di Banda Aceh, di Lampahan. Assalamualaikum, mantong hai teubiet su lhèe boh nafah. Di mata lôn karu, ya Allah, bagi masyarakat hai preh lôn. Tapi dudoe ngon doa-doa masyarakat 15 menit kembali lom suara lôn lagèe teuma. Nyang hana teudoh lé Allah. Nyang hak Allah geubri keu hamba. Lôn yakin malam nyoe ngon doa-doa droeneuh neubri lôn keuseuhatan tiba-tiba lé Allah, dan doa-doa ureueng syiek dan nyang bandum, hingga lôn mampu lôn bri ileumèe bacut keu droeneuh. Dan doa Abu juga ka lôn peugah kepada Abu, doa keu lôn seuhat, beuet meusampaikan dakwah. Mak ayah nyang ulôn tuan muliakan. Jadi, lôn peugah contoh saboh. Ngon contoh nyoe, meunyo tasadari, bèk watèe sesuatu hana trok lagèe geutanyoe, beungèh, hanjeuet beungèh. Jadi, lôn bu mak lôn abu saboh am teuk, eungkôt si reundang siblah teuk. Hal pasal babah deungon lôn pajoh. Bèk la'an ureueng laén, droe lôn seundiri hana teujalok bu lam babah lôn kon jatah lôn. Ka lam babah lôn. Tapi meunyoe lam ileumèe Allah kon jatah lôn, neusut bu lam babah lôn. Cara geusut Allah kok mudah, hana meunè gata idong. Hai beutôi deungoe. Tiba-tiba gata cabrak. Astagfirullah. Ipe bu dua nyoe bak bèdè beutôi. Ijak sidom meucok ipoh sawo lam pung keuh. Kon saka bu lam babah lôn dua nyoe jatah sidom. Meunan keuteuntuan Allah. Lagèe malam nyoe, dakwah di Blang Peuteut, Teungku Faisal peugah haba. Barô mulai ujeuen payah duek kayue meulasa. Nyoe jih ka puléh bak dalika. Nyan bèk teukeue. Sang malam teungku hana lôn manok. Na lôn manok, wan. Na lôn lagèe nyoe saga. Hai ka. Nyoe lebat dia ka sering-sering meunan. Na gampông nyang ikut dakwah ujeuen tapi. Ka ikut gampông laén, di malam gampông nyan. Pada malam rahmat kepada Allah Taala. Macam-macam tu. Nyang rukun nyan dah kau tegur, Pak. Jadi meunan. Buka, kembali kepada dasarnya bahwa lahir Nabi rahmatan lil alamin, rahmat bansigom donya, tidak boleh saling menyakiti. Mak, Nabi tanyoe bak lahé kon ka neupeuleumah keuajaiban lé Allah. Karena Nabi tanyoe manusia luar biasa, mak. Martabat yang paling tinggi, martabat waliullah. Di ateueh martabat waliullah, martabat para nabi. Nyan deungoe beugöt. Bèk wali ka neupeuleubeh bak nabi, droeneuh peuurusan pih. Deungoe beugöt. Yang pertama, martabat yang tinggi waliullah. Di ateueh martabat waliullah, martabat para nabi. Di ateueh martabat para nabi, martabat para rasul. Di ateueh martabat para rasul, rasul-rasul yang Allah sebutkan namanya dalam Al-Quran. Di ateueh rasul yang Allah sebut nama dalam Al-Quran, rasul-rasul yang tergolong dalam ulul azmi, limong droe rasul. Yang tergolong dalam ulul azmi, neupiléh sidroe rasul yang paling mulia, yang bertitel Habibullah, Nabi geutanyoe mak, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka wajar tiap tahun kita buat peringatan karena Nabi geutanyoe, rasul yang paling tinggi martabat di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Hana yang lebih tinggi dari martabat Rasulullah. Makanya, mak, bak lahé kon ka neupeuleumah keuajaiban. Meunyoe tanyoe watèe lahé na bidan, bides, bidan desa. Meunyoe ka lam kota, ka ada istilah baru, bikot, bidan kota. Jadi, bidan tanyoe na, Nabi na bidan juga. Oh, bidan Nabi. Meunyoe lam kitab Barzanji neupeugah dua droe, na riwayat laén teumasok peuet, Sarah juga dan Hawa, Asiah dan Maryam. Lam kitab Barzanji dua neupeugah sinan. Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryamu fi miswati dalatil qudasiyah. Trok bak uroe lahé Nabi, dua droe wanita syeuruga nyang mulia, Asiah dan Maryam, nyang ban mak neumuliakan Rasulullah, hana pakai ureueng inong donya, neupakai wanita-wanita syeuruga. Kemudian, keajaiban teumasok jai that neupeugah dua boh mantong. Yang kedua termasuk patung-patung 360 lam Ka'bah nyang Lata wa Uzza nyang jithèe mak, nyang jiteumah lé kafé Quraisy. Anco mak berkeping-keping berkat lahé Nabi geutanyoe. Dalam syair nyan, na ikheun lam teuingat lé meudike, 360 patung lam Ka'bah, nama nyang meugah Lata wa Uzza, watèe lahé, ya Rasulullah, patung lam Ka'bah hancor binasa, hancor binasa. 360 patung lam Ka'bah hancor lahé Rasulullah. Kon lahé geutanyoe, beutamah patung rumoh. Tamah patung kopi, tu bak, beuna patung panda, han keuneuk nyan na patung. Nyan model-model geutanyoe. Nyang kaya-kaya peugöt rumoh, peugöt kolam ikeue, peugöt patung ku, patung jeurapah. Bèk keunan neubeuh péng hai kaya hai. Bak ridha Allah, nyan neupeugöt patung, beuntuk patung geulakèe pertanggungjawaban, geupasoe nyawöng lé Allah teuh. Bèk barangkaho kaya, syukuri bak teumpat nyang geuridha lé Allah. Bèk sampai menyalahi dengan perintah Allah. Mak ayah nyang ulôn muliakan. Rasul-rasul nyang awai, lheueh geubangkét sidroe rasul mak, lheueh nyan saboh umat, wafeuet rasul nyan geubangkét rasul laén keu umat nyang laén mak. Geugantoe umat, gantoe rasul, gantoe umat. Geutanyoe Nabi Muhammad hana gantoe lé mak, karena Nabi Muhammad khataman nabiyyin, penutup segala nabi. Meunyoe na ureueng nyang dakwa droe nabi lé Nabi Muhammad, murtad, kafir. Lagèe Ahmad Musaddiq, nabi awak Pilatak Abraham, jinoe dalam penjara di Jakarta. Mak meutuah ureueng silom berbahagia, termasuk geutanyoe umat Muhammad mak. Jadi Nabi geutanyoe geuutus lé Allah untuk melengkapi ureueng Arab dan ureueng Ajam dan memberi kabar gembira dan kabar ketakutan. Hana lé Nabi mak, lé Nabi Muhammad. Juga hana lé umat, lé umat Muhammad. Karena pakon Nabi tanyoe Nabi keuneulheueh mak meutuah. Jadi, ingat that lôn bak malam Mi'raj. Sigohlom Allah Taala geujok ibadah seumayang keu Nabi geutanyoe Muhammad, neukheun lé Allah sikrek. Peue neukheun? "Qad ittakhadhtuka habiban wa arsaltuka linnas kaffatan basyiran wa nadhira." Sungguh lôn jadikan gata Muhammad habib, kekasih. Jadi habib Allah, titel nyang geujok lé Allah bak malam Mi'raj. Dan lôn utus gata melengkapi ureuëng Arab dan ureuëng Ajam, juga melengkapi memberi kabar gembira dan kabar ketakutan. Nyang taat dan takwa dibalah syurga lé Allah, nyang ingkar dan maksiat dibalah nuraka lé Allah. Hingga bak uroe nyoe mak, watée zikir maulid dan disebut habib, yaitu titel nyang geujok lé Allah keu Nabi geutanyoe Muhammad. Mak ayah nyang ulôn tuan muliakan. Iban dikeue lé geutanyoe. Ya habibi, ya habibi, ya habibi, ya Muhammad, ya Rasulullah, ya khaira kullil anbiya'i. Ya habibi, ya habibi, ya habibi, ya Muhammad, ya Rasulullah, ya khaira kullil anbiya'i. Na neukheun-kheun umi. Lôn nyoe. Na neukheun-kheun. Na, bék tuléh nyoe hana, hana aju keu takheun. Bék beu-e-beu-e mak. Walau kadang-kadang babah tanyoe beu-e seubot nan lagot, meunyoe ureuëng inong beu-e seubot nan aneuëk, nan cucoe teuh, bahkan nan gurée teuh, tapi babah nyoe bék beu-e-beu-e bak seubot Allah dan berselawat kepada Nabi teuh. Nyoe mak bék beu-e-beu-e. Han jeuet, han cocok sagai-sagai. Leubeh-leubeh droeneuh ureuëng inong mak. Nyan droeneuh ureuëng inong, sigohlom Nabi neubangkét meunjadi rasul, gohlom lahé Rasulullah, ureuëng inong bak masa jahiliyah udeb-udeb jitanom. Nilai martabat ureuëng inong meulimong hana mak. Ngon pliek jeuet takheun meunyoe basa tanyoe kheun meuhai pliek. Nyan ban deurajat ureuëng inong bak masa jahiliyah. Rasulullah neubangkét meunjadi rasul, neuangkat martabat ureuëng inong. Ureuëng inong han geubi poh-poh. Ureuëng inong han geubi dot-dot. Ureuëng inong meunyoe salah geupeugah beugét-gét. Ureuëng inong ureuëng ék akai. Lheueh nyan ureuëng inong hék that di rumoh, geujaga aneuëk. Ulôn aneuëk kadang-kadang tanyoe rapat 2 thon saboh, hai dikeue tanggai, pat tanggai. Nyan ban disiplin. Hai neudeungoe beugét ilée. Putra droeneuh nyang ka neukheun. Malée gok-gok. Buka. Jadi hék that nyoe. Hék that rumoh. Geupeuduek bu keu aneuëk, geupeuduek bu keu ayah aneuëk miet, geurhah bajée ayah, geurhah bajée aneuëk. Kok hék peurumoh-peurumoh. Maka jigangkat martabat Rasulullah, ureuëng inong geuyue bi peurhatian. Bék dot-dot ureuëng inong. Beusayangi ureuëng inong, hék that ureuëng inong di rumoh. Mak ayah nyang ulôn tuan muliakan. Makanya, trok bak jeulamé uroe nyoe, daerah kamoe Bireuen, na nyang peugah jeulamé 30 manyam nunggu. Lheueh nyan jinoe meuh 5 buah 6 juta, na nyang daerah Banda Aceh ka 7. Man 7 juta, 30 manyam 210, saboh Innova barang. Nyang keuneuk peugah kon mak boh yum droen barang kon mi. Nyang keuneuk peugah nyan ban ka nilai harga ureuëng inong luar biasa berkat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cuman dumnan Nabi geuangkat martabat droeneuh, ék layak beu-e droeneuh ureuëng inong bak meuseulaweuet keu Nabi. Bék mak meutuah. Adak jeuet sipeuleueh droeneuh ureuëng inong meuseulaweuet ngon kamoe agam. Nyan ban martabat ureuëng inong geuangkat lé Allah Subhanahu wa Taala. 30, na nyang 40 manyam geujeuet peugah. Watau watée tangieng ngon reudôk santeut hi. Tidak. Leupah, ada pejabat. Na ijak sikula doktor. Na ijak sikula akeupeu, kita perintah ka geukureueng thon mantong motor hana diangkat. Masih pada bulan. Hah? Dan nyoe inoe sikula tamah jaju, buet hana pat tu. Baru meureumpok buet, beuna amplop lé, oh, noe teuba nyan baru na buet. Lheueh habéh péng bak jai bulan, bloe nuraka ilée, baru na buet. Bloe nuraka ilée, meunyo hana bloe nuraka, han buet buet. Nuraka ilée, suak meuyuak rasyi wal murtasyi finnar. Nyang jok péng sogok, nyang teurimong sogok, mandua asoe apui. Meunoe ka hana ureueng sogok meusogok kan? Hana, maka teutoh barang dua boh. Nyang teutoh peuleumah, ha? Kan, mak ayah nyang ulôn tuan muliakan. Jadi, beuleueh seulaweuet keu Nabi. Dubna le, paleng kureueng 30 goe beuna siuroe simalam. Meunyoe ék 1000, meunyoe ék leubeh gét lom. 30 goe beuna siuroe simalam minimal. Karena pakon Nabi pun cinta keu geutanyoe, mak. Nabi cinta baca lam sejarah, mak, lheueh cinta keu Allah, leubeh dua keu umat. Hana keu laén, Allah, umat, Allah, umat. Nyang ban cinta Nabi, mak, tuan berbahagia. Jadi, ka hanjeuet seulaweuet laén, nyoe lôn peurunoe seulaweuet bak umi beuh, takheun sama-sama. Tameulakée doa, seulaweuet tanyoe kheun malam nyoe, beujeuet wasail syafaat Rasulullah keu geutanyoe singoh. Jadi, ha, hanjeuet seulaweuet laén, deungoe jinoe mak, lôn kheun dan takheun sama-sama meudua keu. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi, salli alaihi wa sallim. Seulaweuet nyan ka hanjeuet laén, jeuet demikian, lheueh seumayang, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Pokok jih siuroe simalam paleng kureueng beuna 30 goe. Pakon lôn peugah meunan umi, Nabi geutanyoe cukup cinta keu geutanyoe umat. Lôn peugah dua boh riwayat mantong jih, meunyo meureusap lam jiwa geutanyoe, memang hana layak sagai-sagai. Babah nyoe beu-e meuseulaweuet keu Nabi, pakon cinta Nabi luar biasa. Dalam saboh riwayat mak, bak watée Nabi keuneuk wafeuet, trok beurita bak Jibril, "Muhammad, hana treb lé gata akan tawoe bak Allah, Muhammad." Watée trok beurita bak Jibril Nabi keuneuk wafeuet, mak meutuwah, beurubah wajah Nabi dari geumbira meunjadi duka mak. Di mata Nabi rôh, bulut miet Nabi, bulut rida nyang geupakée lé Nabi. Nyan ban di mata Nabi, trok beurita bak Jibril, Nabi keuneuk wafeuet. Bak watée nyan geukheun lé Jibril, "Muhammad, gata hana treb lé akan tawoe teuhadab Allah. Allah ridha keupada gata, gata ridha keupada Allah. Syeuruga ka geuhiasi untuk preh keudatangan gata. Bidadari ka jipreh keudatangan gata. Para malaikat siap meuhantar gata meujumpa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi lôn kalon, Muhammad, gata mantong taru taklid, taru mata, peu kheueh gata mantong sayang dan cinta keupada donya nyang fana nyoe?" Bak watée nyan, hai umi, neujaweueb lé Nabi geutanyoe deungon nada seudeh di mata neurôh, "Wahai sahabat lôn Jibril, di mata lôn rôh nyoe kon lôn mantong sayang dan cinta keupada donya nyang fana nyoe, teutapi di mata lôn rôh adalah air mata berpisah dengan umat." Nyan ban cinta Nabi. Syeuruga ka ipreh keudatangan beliau. Allah seunang, Nabi seunang. Teuingat keu umat, neuklik neurôh mata. Neukheun bak Jibril, Jibril, uroe nyoe mantong na lôn Jibril, umat lôn ka macam-macam Jibril. Pakri teungoh watée lôn hana lé kiban umat lôn Jibril. Subhanallah. Nyan ban cinta lam hati Nabi keu geutanyoe umat. Syeuruga ka ipreh keudatangan Rasulullah. Bidadari siap untuk meukhadami Rasulullah. Tapi diingat keu umat, neurok ie mata bulut mieng Rasulullah. Nyan ban cinta Nabi keu geutanyoe umat. Teungoh di yaumil qiyamah, watée uroe kiamat, uroe bangkét nyang phon that neubangkét, tabaca dalam seujarah Nabi geutanyoe. Gohlom lahé meusidroe, Nabi phon geubangkét. Bak watée nyan neutanyong lom bak Jibril, "Jibril, uroe nyoe peue uroe Jibril?" Geujaweueb lé Jibril, "Muhammad, uroe nyoe uroe kiamat, Muhammad. Uroe neuneuk pasoe lé Allah ahli syeuruga lam syeuruga, Muhammad. Uroe neuneuk pasoe lé Allah ahli neuraka dalam neuraka." Bak neudeungoe bak Jibril uroe kiamat, uroe bangkét, mak meutuah, ayah lôn nyang tuan muliakan. Neukalon lam padang mahsyar begitu luas, meusidroe hana makhluk Allah. Neutanyong lom bak Jibril, "Jibril, meunyoe memang uroe nyoe uroe kiamat, Jibril, lôn kalon meusidroe hana umat lôn lam padang mahsyar, peue gata pasoe, ka gata pasoe umat lôn lam neuraka, Jibril?" Mak, ayah, hana neutanyong Khadijah, istri nyang paleng dicintai lé Rasulullah. Abéh hareuta neujok keu Rasulullah bak neubela agama Allah. Hana neutanyong Fatimah, aneuk nyang paleng dicintai. Hana neutanyong Hasan Husein, cucoe nyang paleng neugalak lé Rasulullah. Hana neutanyong Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali nyang selalu membantu Rasulullah. Nyang geutanyong ie mata Nabi, "Umat lôn ho, Jibril? Peue keuh umat lôn ka gata pasoe dalam neuraka Jahannam?" Nyan ban cinta keu geutanyoe umat. Nyan ban sayang keu geutanyoe umat. Hana laén, syedara lôn. Hana laén. Allah tanyoe. Teuma meunyoe dumnan cinta Nabi, meunyoe dumnan sayang Nabi keu geutanyoe umat, ék laya, babah nyoe beu-o meuseulaweuet keu Nabi, han patôt, han patôt sagai-sagai. Adak meunan geutanyoe lahé lé Nabi laén. Hana teungku baca seujarah. Hana. Umat, droeneuh mak, abu, lôn, tanyoe, tanyoe. Umat lôn ho, Jibril? Peue umat lôn ka gata pasoe lam neuraka, Jibril? Nyan ban peurtanyaan Rasulullah. Subhanallah. Dumnan cinta lam até Nabi keu geutanyoe umat. Maka jih mak ayah, lôn mohon bak droeneuh, bék beu-o-beu-o peugah seulaweuet keu Rasulullah. Leubeh-leubeh tanyoe nyang agam-agam, watée tajak uroe Jumat nyan, tajak meuseujid, lheueh seumayang na wirid, lheueh wirid na doa, lheueh doa na seulaweuet, beu. Tapreh, sampai habéh seulaweuet, meunyoe cinta keu Rasulullah, beusama-sama tameuseulaweuet. Juga uroe Jumat, uroe mustajabah doa, tameudoa ramé-ramé, beujroh nanggroe Aceh nyoe, beuseulamat iman tanyoe mandum, beujroh mandum keuluwarga. Geumeudoa lé Teungku Imum, taamini lé geutanyoe. Lôn mohon bak syedara lôn, bék lheueh assalamualaikum, neubeuet laju punggong. Aléh kiban punggong. Jak meusa teulat meuseujid, woe meusa awai. Teuntée pakon woe, teuk that, pakon hana muphom dua aneuk teuntée jak meuseujid. Tajak meuseujid, teusaleuem ka bulat duluan. Udeb honda lôn bri atu, sang-sang droe nyang na honda lagée. Bék lagée nyan. Umi, na cinta keu Nabi? Mak, na cinta keu Nabi? Meunyoe cinta, mak, babah beuseuring basah deungon seulawat keupada Nabi. Bék kureueng mak bak lhèe reutôh. Nyoe ék siribèe leubeh gèt. Karena hana laén nyang geutanyong lé Nabi, mak. Nyoe peugah nyoe kon kuburan, mak. Ti hana laén. Lôn lôn meurasa nibak dari milék umat roh lôn, lôn. Roh lôn, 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 lôn mandum. Nyan ban Nabi, maka jih lôn mohon keupada ureueng dilôn, meuseulaweuet beu le, mak, bah. Meuseulaweuet beu le. Ulôn meunyoe tanyoe ka tapeugah tariah Quran, tapeugah Maulid Nabi. Meuseulaweuet beu le. Mak tanyoe biasa droe tapeugah meuseulaweuet, tak ureueng u rumoh. Watèe meudike mat Maulid, tapeugah Maulid rumoh. Na ureueng seulaweuet tanyoe, babah teuh. Watèe teucicak aneuk meunan cit, saeu teungku meulimong droe. Ngon yatim limong droe, teuh meuseulaweuet, geutanyoe ka taingi rumoh droe teuh. Bèk meunan, hai peugah nyan gèt, syukuri nikmat. Tapi babah tanyoe, bèk beu-e-beu-e mak meutuah. Insya Allah, seulawat geutanyoe nyoe akan menjadi wasail. Wasail mendapat syafaat daripada Rasulullah. Bahkan mak meutuah sering lôn deungoe dan watèe geupeudong timbangan amal, geutimang keujahatan, geutimang keubajikan. Bak watèe tanyoe le keujahatan, dit keubajikan, maka bak watèe nyan neucok seureuban Nabi, neupeuduek ateueh keubajikan, hingga jiék keubajikan nyang neupeunan deungon syafaat uzma nyang mengherankan Nabi dan Rasul nyang laén. Nyan ban neubi hak lé Allah keu Nabi geutanyoe. "Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda." Jijok lé Allah kepada peue nyang seunang Rasulullah. Seunang Rasul, umat bèk tamong lam nuraka. Nyan baru seunang Rasul. Oleh karena demikian, lôn ulang leubeh-leubeh dan pakon. Bèk peugah cinta keu Nabi, bèk peugah sayang keu Nabi, tapi babah hantom meuseulaweuet keu Nabi. Nyan pulom na nyang kadang-kadang model-model bak tanyoe, jadi bak lôn na. Nyoe bèk na bak tanyoe. Bak lôn na idéh, watèe aneuk miet meuseulaweuet di meunasah, di dayah, watèe aneuk banno-banno dikit keuneuk maulid. Na ureueng nyang kheun, "Ih, kai seumurat di dayah, ih, kai seumurat di meunasah." Nyan meunyoe meuseulaweuet Nabi na ureueng kheun seumurat, nyan meuneuteupeue. Bijèh, bijèh, PKI. Ka jeulaih? Hana jeulaih bukon droe teuh. Bijèh, bijèh, PKI. Ka jeulaih? Meuseulaweuet keu Nabi kheun seumurat. Utak mobil utak. Na kawan nyang keu meunan, rupok mungken lé. Kalau hi kiban hi jumoh. Keumudian Nabi, Allah meuseulaweuet keu Nabi, malaikat meuseulaweuet, tanyoe pih meuseulaweuet. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi, sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Bèk trok tingkat nyan. Tanyoe ka hana tameuseulaweuet ka keutan teuh. Bèk tajak keu seumurat. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Kok keu, kadang-kadang tajam. Ha, tajam keu meucuk adat, keu kim, keu tajam nyang seumangat. Kai keu ureueng seumurat. Maka bijèh PKI. Bukon juga tu, bila pujuk keu bijèh PKI. Hana seunang meureumpok ngon lôn, hana masalah. Tanggong jaweueb peugah haba. Macam-macam. Ureueng meuseulaweuet. Nyan ureueng surat nonton bola, pakah takheun. Bak keudè kupi, nyan nonton bola. Teumaroh, surat beda. Nyan pakah takheun. Seulaweuet keu Nabi takheun. Tan seunang na droe kawan, eh. Nyan na bebas. Ilôn peugalak, lôn peugah haba beuna ureueng na kawan. Di Baroesa dipeugét acara Maulid di Wali Kota. Lôn geupiléh sebagai penceramah lé Wali Kota Lhokseumawe. Nah, Sayuti, rekan lôn tuan. Di gohlom pidato lôn peugah, malam nyoe lôn peugah lé, lôn peugah lé. Mandum mat HP, wali kota mat HP, Danrem mat HP, Dandim mat HP. Bandum mat HP, gadong HP. Gohlom lôn peugah haba. Lôn dong peugah laju. Nyoe nyang mat-mat HP Android lôn peuduek siat. Hana wali-wali kota, wali-wali kota keubah. Hana ulok-ulok dua nyoe ureueng. Ka rayeuk pangkat, ka ureueng rayeuk-rayeuk, akhlak meubiôk that. Lôn jamé dari Bireuen, dak pidato keunoe. Maulid. Keubah HP dah, patut bèk mé HP. Tiga-tiga tu peuduek, tu peuduek, tu peuduek. Lôn hana meupiké, hana mo, hana mo, singoh lagi. Piké hana mo. Nyoe, dan Tuhan ka beutôi. Deh lé hik lagèe ureueng pungo na. Bukan. Meunan ia tanya. Ata tapeugah tanyoe, meunan seutôt-seutôt bak maté keudroe. Tanyoe tapeugah Allah Taala, hana meuti-meuti, tiga je meuti. Ha, nyoe bukai lé. 55 ka ulôn hana tuha sidroe. Meunyoe modal kendaraan nyang peugah lewat nyan 55 keupeue ka jeuet. Banyak teurungke, 55 thon ka umur. Ilang that sagai u tadi. Pita nyoe kok geuh kepada Allah Taala. Sampai ngon tuha macam geuh. Nyang pulo ka putéh mandum, ôk, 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 nyang janggot-janggot ka putéh, ôk, ôk, ka putéh, kok geuh tu. Karena pokok tiga that satu ôk jameun. Maka di habéh tiga yaté ôk tu. Jadi nyan hana salah. Oh, arti ôk tiga yaté. Bukan, mak ayah yang lôn tuan muliakan. Dikembali kepada dasar pembicaraan geutanyoe bunoe, yang bahwa geutanyoe nyoe lahé Nabi rahmatan lil alamin, tidak boleh saling menyakiti. Meunan cit tanyoe lam udeb lakoe binoe lam rumoh tangga. Bèk paki-paki, ureueng inong peutrok hak lakoe, lakoe peutrok hak peurumoh. Jadi, saling mengisi kekurangan juga sama keluarga. Mi, nyoe pura-pura hana lakoe, takira ju hana dia. Tapi na laju. Hai, na hawa tamong syeuruga nyan? Oh, nyoe hawa tamong syeuruga. Khadam dan peumulia lakoe babi. Makin tapeumulia lakoe, makin mulia di dalam pandangan Allah. Meutuléh idéh bak pintoe syeuruga, istri soleha. Duek di rumoh sagai hana jak taho mak meutuah, khadam lakoe beugöt, syeuruga ka ipreh. Hana hawa. Oh, tapi beuna takdim keu lakoe. Bukan, ureueng jameun, dong kalon ureueng jameun. Beuna takdim keu lakoe ureueng jameun. Nyan itangen pakai jameun. Lheueh sarapan pagi, kadang-kadang hana eungkôt, geujak cok ju bu saboh, geuku ju, geuboh ju bacut lam peumangat sira beu, geulawok ju ngon bu keurabée. Eungkôt masen, eungkôt meutuah, geuboh lam kanan bu ju saboh. Saboh lam eungkôt masen, nyan cit. Geuboh saboh, man saboh kanan ju masen. Bukan. Mak, geujak intat lakoe sampoe trok bak itangen. Geucok jaroe suami, nak beurangkat, ayah. Peumudah rezeki, beuseulamat lam peurjalanan. Hui badan lakoe nunggu doa peurumoh luar biasa. Lheueh jiwoe lakoe meunan cit lom, meunyoe hana keugiatan sapeue, "Assalamualaikum," geubeudôh jak jemput lakoe lom keu bak itangen. Kan woe ayah, ka mak puna rezeki, hana rezeki uroe nyoe mak puna numpuk hana, hana sapeue-sapeue uroe nyoe. Alhamdulillah ayah kan woe droeneuh, rumoh blah deh, kadang ka 2 buleuen hana woe ayah. Nah, peurumoh. Na meusidroe model meunan, model kawan nyoe, lôn peugah kamoe, na pèng luar biasa. Nah. Belum na, mungkin tengok sana. Cuma, bèk beu-o-beu-o bak peumulia lakoe. Makin leutakdim, makin leupeumulia lakoe, makin mulia dalam pandangan Allah. Bèk ya, ya. Bèk tanyoe merasa tinggi. Ketika lôn ajarkan lé gurèe kamoe ada Abu Umpan. Kamoe hana tinggi-tinggi. Lôn dua droe, Teungku Syukrullah nyang pidato, Teungku Fadil, nyang didikan tuan ureueng. Nyan tapi lôn peugah, meureundah. Barangkapat meurumpok com jaroe, keuchik neucom jaroe joh na pu, tapeumulia kanan. Tuha umu keuchik ngon tanyoe. Bèk lé teugi malém, malém-malém droeneuh. Ya. Ingat Al-Mukarram, Allah yarham, Abu Kudi Bangladesh. Cukup tawadhu dan cukup merendahkan diri. Ya. Mah, na hawa tamong syeuruga kan? Oh, meunyoe na hawa, mulai singoh ka jeuet com jaroe lakoe lom. Ijak tacom, woe tacom. Jaroe lakoe bèk neukhém-khém. Nyoe hai. Neujok ju, beutôi neukhem ju bak keudè kupi, teuntèe lé ngon. Hai, rumé that lagoe Lailatul Qadar itu. Tapi ka neucom-com jaroe lheueh pidato Teungku Faisal, hai com lom di rumoh. Nyoe mi, beuh, com lom lagoe. Paléng jipeuteuk bertanya, nyoe peugah haba lagèe na. Malam nyoe kok tari-tari neujak bak dakwah. Na neumanoe bunoe hana neupreh ujeuen. Bak teungku nyoe ho, leubeh ka lôn peuriksa lapangan. Ureueng inong le nyang beu manoe. Beutôi mi, ilôn bunda lôn kalon rumoh. Beutôi beungoh na manoe tajak bak khauri. Enteuk ka na bubuk cit sapeue rumoh ka khauri. Oh lam, bertanya teungku, kalon manoe lah. Alèh udah beungoh. Jadi lôn nyoe saban jih. Lé meunan, beh, buka. Lagèe nyoe tari-tari malam nyoe. Até neupreh lakoe rumoh, lheueh buet sampoe broh, lheueh magun, na tari di malam nyoe. Wah, kacau. Ikèe, han penting. Hai, lôn gerak dulu. Nyoe rumoh meulakok, bukrutuk-krutuk, bukrutuk-krutuk. Gadoh, peujeman, bajèe, bajèe, tah geuti rumput. Watèe tajeuem lé bajèe, lé jatuh pokok-pokok, tangan bèe dua. Memang. Bah. Mulai teungoh laju. Meunurot droe teuh, meunurot kayaan tadi, meunurot droe teuh. Teungoh mulai lagèe nyan. Tegur ayah, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Hai, tadi that, hot na jak?" Bèk teungoh teupeu neucém pun itu. Apa ni lu nak jak? Lu preh droe teuh. Nyan, peurumoh. Asoe syeuruga. Na neudeungoe kan? Oh. Nyang ka peurumoh, nyoe deungoe peugah lakoe bèk lôn. Hai nyoe hai, bèk peurumoh mantong, nyoe han tem meunan. Adak gurèe-gurèe laén peugah gurèe nong sabe hana galak lôn ilôn. Aduh, gurèe nong sabe, gurèe agam hana keunong sigoe. Hanjeuet badi. Ka ureueng inong, hak ureueng inong peutrok. Gurèe agam keu meunan cit. Beusayang keu peurumoh. Bri peurhatian keu peurumoh. Bèk dot-dot peurumoh. Bahasa lembut, oh teuma. Oh, deuh, meunan, bèk hok. Sakét meunan. Lagèe beurimong teubèe peugah droe ngon peurumoh. Kan jeuet, rhot jeuet peurumoh. Ayo deungoe. Nyan bèk bagah-bagah tadot, inong tanyoe bagah weueh. Bangkat tadot tiga brat nyan. Geungieng tanyoe singoh patai-patai tatawoe, ka geungieng karuet mata geulom. Ureueng inong bagah weueh teungku. Teuma meunyoe sidroe-droe ureueng inong hana bagah weueh nyan até magam. Ureueng inong até magam. Bèk piké hana droeneuh. Ureueng inong na até magam. Ureueng inong na magam di juragam, geumé, padé saboh umpang, dia dua agam kan. Na, na, na. Bodoh kok ureueng inong. Na cit bèk piké hana. Ah, beusayang keu ureueng inong, di ureueng agam. Eh, sayang keu ureueng inong, bèk dot-dot. Lôn peugah saboh kisah hana penting. Lôn na ngon sidroe di Malaysia, meuturi thôn 2001, lôn tuan lakèe idin meusidroe ngon Abu Duh beurangkat Malaysia. Jadi, meurumpok ngon sidroe idéh ureueng Garut, ureueng Sigli. Jadi, bukan buah-buahan. Jadi, beutôi ulôn tuan. Keubeutulan bak siuroe sakét peurumoh, sibuleuen mak sakét brat sampai meuninggai. Dua aneuk dua boh, dua droe aneuk saboh tinggai gampông keu mami, ka 7 thôn aneuk inong, nyang saboh teuk 4 thôn sajan. Di aneuk meutuwah nyan ya agam nyan taho hai tem mak. Usôk bajèe bak ayah, teumanoe bak ayah, peuék bak ayah, peutuék bak ayah, raék bak ayah, bak ayah mandum. Teupaksa hanjeuet geumeukat dan sibuleuen, geujok bak gob meukat geujaga aneuk. Dudoe teumeuninggai peurumoh lôn jak lôn Garut. Watèe trok keudeh peue peugah sira geuklik meukaca-kaca mata geutanyoe geuklik. Teungku, meunyoe sikira jih lé Allah Taala hana neucok pulang peurumoh lôn, bèk la'an lôn poh Teungku, lôn thot han peurumoh lôn. Pakon tanyong, that that Teungku jaga aneuk. Saboh lôn jaga aneuk sibuleuen sang-sang sithon Teungku. Oh, ureueng agam, ngieng keunoe ureueng agam. Ngieng. That jaga aneuk. Takot geukheun lé ureueng inong nyang rapat-rapat aneuk, bèk geukheun bak droeneuh sidroe ayah, neuduek siat, pun nan mak. Nyang pat limong ni, lam siminggu nyoe, atô keudroe siat. Nyang pat dapu, bagus keudroe siat. Ilôn pun nak leha-leha siat. Mati. Han, Teungku, han, kamoe tanyoe, hana biasa. Maka jih, geutanyoe buet droe tayue tamita rezeki, woe rumoh mangat taibadah, aneuk ka abéh urusan neuteurimong. Meunyoe meunan, bri penghormatan keu peurumoh, penghargaan. Bèk dot-dot. Alèh krik, hanjeuet krik keu peurumoh. Bloe nyang hawa peurumoh. Bèk tanyoe model ureueng agam, pajoh bu gurèe keudéh, Laén pajoh bak manok wé, nah, eungkôt that di rumoh, bèk meunan han göt. Kiban cit sama-sama. Lôn teuingat ayah lôn jameun mi. Alah ayah lôn jameun hawa lôn beupakat lôn pajoh mi keudè hana mi. Teutap mi geupeulungkôh, peurumoh pajoh sama-sama. Ingat lôn, ya Allah, lôn cok iktibar pajoh meunan. Sidroe ureueng chik. Han geupakat, beudôh geupakat, pajoh, adak tapajoh daripada teupeu hana. Bungkôh, woe rumoh, pajoh sama-sama trok rumoh. Nyan ban ureueng dua. Dan nyang meunan cit, bèk kriet, na neudeungoe lakoe. Bèk kriet lakoe, lagèe ék lineuk lam bak mè kriet. Tapeuet, patah peuet-peuet, baru teubiet ie. Hanjeuet meunan, hanjeuet kriet-kriet. Bi peurumoh. Bèk até karab maté baru tatanyong peue hawa. Pane jeuet lom, keupeue lom. Na keujadian di lôn peugah nyoe. Lôn peugah lôn bela droe na ureueng inong hai. Beuh. Jadi na sidroe ureueng kriet mak dua. Cit kriet keuh. Bak siuroe peurumoh leumoh sakét, tamong rumoh sakét. Hai geubleue. Gula ka brat di, tapi gohlom droe. Jadi geukheun lé lakoe, "Oh, teuma tableuk siat." Hai lôn bleuk ayah, lôn peugah haba, mantong, tapi lôn bleuk hai ayah brat that. Tableuk siat, geubleuk lagèe Cina bleuk mak geupaksa meunan. Até ka geubleuk geukheun lé ayah, "Peue na hawa teuma." Até karab maté, tanyong peue hawa. Untông göt akai peurumoh. Meunyoe peurumoh hana göt akai, ihôi lam ayah, beutôi keunoe ayah. Peue ayah tanyong meunoe, peue na hawa teuma, han, keureunda hawa lôn. Hai peue hawa lôn karab maté. Hana kri-kri, ma ureueng inong meunan cit bèk meulakèe brat-brat that. Bèk di ureueng inong peuseuleueng meulakèe nyang salah cit. Ureueng inong kadang-kadang ureueng agam hana buet, kadang-kadang hana péng. Nyan, nyang intat linto dua goe sibuleuen. Beudua boh bajèe. Pane takarat, silakoe meukolor hangkong. Nyan bèk trok keunan, ni beuh, lakèe meusesuai. Nyoe lakoe hana péng, tok ju bajèe sot nyan. Teuntèe lé gob hai, bajèe sot ka intat linto. Ilôn kok galak lôn bajèe nyoe, kok lôn buet bajèe, padahai hana laén. Lah meunan bicara macam lagi ni, di sayang keu lakoe tu. Bila lakoe sayang tanyoe, tanyoe sayang keu lagèe nyoe lam rumoh tangga. Pakon, banyak menjadi itu rumah tangga sakinah mawaddah warahmah. Meunan cit tanyoe ka tuha. Aneuk saboh-saboh ka kawén tinggai dua di rumoh, bèk pisah ranjang. Keunan dum ka tuha, igoe hana lé, dan tadi mami kamba geui, pak nèk kamba likot saja tikoh deh. Tapeurintah poh 2 mandua dan teungeut. Hanjeuet. Beutôi nyang mak-mak lôn peugah. Sabab na ilôn teungku imum chik gampông mulai 2002. Sabe trok kisah-kisah nyan lam gampông, trok bak lôn laporan, lôn anggap tuha, walaupun gohlom tuha. Jadi apa kalau tunggu? Ka pisah ranjang, beu masalah. Saboh ka éh rakeue, mami deh kamba geue, pak nèk kamba likot. Padahai dua ureueng di rumoh. Padahai jeuet meunan, meugöt-göt tuha. Tapeugah kisah-kisah jameun. Kan taéh teumpat jih nyan. Igoe sikatan lé. Kheun pupul di lakoe phon, phon teumai. Ai igoe hana lé. Hana lé igoe. Oh, teumai. Igoe pulô jih. Watèe kuat lakèe gata, kuéh han teungeut, kuéh han jaga, gitu. Alah kiban timupu guru Tuhan nyang éh han teungeut, kuéh han jaga, nok tahu pun tahu nyoe. Jadi, deungoe ngon malam nyan tuboh-tuboh lewat. Tapi hanjeuet lewat tuboh. Ha, nyan jadi kembali putar kepada rahmatan lil alamin. Bèk saleh, meunan cit teungku imum ngon keuchik lam gampông. Cok iktibar. Jadi kiban masalah pemerintah, keuchik ikeue, teungku imum peudampéng. Masalah agama, teungku imum ikeue, keuchik peudampéng. Ureueng nyoe dua hana klé. Meunyoe teungku imum saboh rauh, keuchik saboh rauh, kiamat donya hana rakyat lam gampông. Nyoe jaga beutôi. Meunan cit tuha peuet tuha lapan beuakur. Dumpeue beuakur. Trok bak jak beuet beuakur. Sabab na tuha peuet tuha lapan, tokoh-tokoh dusun, meunyoe bak rapat bagi péng, na phi beu sapoe kumpeuet, gohlom mugreb ka trok. Nyan taeu tuha peuet tuha lapan, rapat ka jak beuet, jumoh hana deuh rasa. Tuha-tuha bulu. Han jeuet tokoh, jeuet meutukoh lam masyarakat. Baru nyoe hana teuga lé tanyoe ureueng tuha. Hana tajak beuet, hana ileumèe. Hana teuga lé gob. Ureueng bangai, bèk jak lumpoe teuga lé gob. Iteuga karena meunyoe kaya, karena kaya. teuga karena kaya. Hana peumulia laju. Maka jih ureueng tuha jameun pakon peumulia trok bak keuchik beungoh uroe raya, ya kaweue keuchik saban lagèe jak bak teungku. Pakon? Teungku keuchik jameun meuagama cit. Kadang hana ilmu, hana ilmu bak keuchik, tamat. Beda ilmu bak keuchik. Jameun dulu, jinoe. Na bak keuchik, meukamat laju. Hana beutôi, na keujadian. Kamat bak keuchik, wujud. Lagèe ilmu kan jadi. Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Qad qamatis shalah, qad qamatis shalah. Qad, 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 dua kali bak keuchik. Apa? Lampung ke judo. Tapi no bak keuchik no jadi mungkin. Mudah-mudahan jadi. Lagi Allah lagi ya. Bukan. Kembali. Nyang keuneuk peugah putra. Rahmatan lil alamin. Bèk paki, bèk tri, bèk tri bri. Ulôn dendam. Al-mu'min laisa bihaqud. Tidak ada sifat dendam dalam hati orang mukmin. Selisih paham biasa, namanya manusia. Juga hana putôh-putôh syedara, la yadkhulul jannah qati'ur rahim. Leupah hareuem tamong syeuruga apabila tanyoe meuputôh-putôh syedara. Nyang gèt tanyoe kiban, ahabbul ibadi ilallahi ta'ala anfa'un nasi linnas. Hamba yang paling dicintai Allah bukan karena besar pangkat dan jabatannya, bukan karena hartanya, bukan hebat keturunannya, tapi hamba-hamba yang dicintai Allah, hamba-hamba yang sangat bermanfaat bagi manusia yang lain. Beri manfaat na peuet macam. Yang pertama bil maqal. Para alim ulama, teungku, gurèe-gurèe, keu seumeubeuet. Nyan seumeubeuet seafdal-afdal seudeukah. Lôn teuingat that na padub-padub goe lôn deungoe tutoe bak Abu Tu. Dikala neujak Abu Blang Jruen, Abu Manan. Até geutamanyong bak Tu teuntang masalah tauhid. Geupeugah, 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 geupeugah lé Tu. Óh watèe ka abéh geupeugah, peue neukheun lé Tu? Oh, Teungku Manan dan ureueng droe mandum, nyoe seudeukah lôn tuan keu droeneuh. Jadi, mengajarkan ilmu itu sedekah yang paling utama. Ya, yang kedua, memberi manfaat ke umat bil jah, dengan kekuasaan. Pak Keuchik lam gampông. Pak Keuchik dengan kekuasaan peugöt program-program menguntungkan rakyat, program-program menyelamatkan rakyat daripada neraka, program-program menguntungkan agama. Bèk jeuet keu keuchik tukang peuleueb rakyat lam nuraka. Bèk keuchik tukang peuleueb rakyat lam nuraka, utang péng peubungong. Tuan ulang. Peue utang péng peubungong? Peue utang péng peubungong? Riba lam gampông. Apabila Pak Keuchik cok péng utang keu rakyat 1 juta bayeue 1 juta 2, 15 juta bayeue 18. Kiban bayeue 18, 15? 1 juta teungoh sibuleuen. 10 buleuen 15 juta, 12 buleuen 18. Cok 15. Nyan Pak Keuchik tukang peutamong rakyat lam nuraka. Pak Keuchik tu likot rakyat, Pak Keuchik phôn. Lôn wajéb peugah nyoe, masalah Pak Keuchik nyang geutem-geutem, lôn wajéb peugah. Na inoe di Blang Peunteuk nyoe utang péng peubungong? Meunyoe na mandum asoe nuraka. Seuubeuet-ubeuet desya riba, lagèe ka tameuzina ngon ma teuh seulama-lama. Jaga riba. Masalah utang péng silakan, tapi bèk peubungong. Kon hanjeuet, kon hanjeuet ka tapeugah lé droe. Laén teungoh lah apa? Meuri teungoh that nyan pileue salah numpang. Mubuet juga, mubuet. Peugah cinta keu Nabi, mubuet maulid titik thon, titik thon. Apui titik thon apa nyoe? Bèk lé. Nyang mulai teungoh nyang ka cok péng juta, juta bri. Kok nyoe? Meunyoe Pak Keuchik mantong neupeubuet lagèe that, Pak Keuchik tukang peuleueb masyarakat lam nuraka. Oh, bèk. Teungku Imum, aduh, Teungku Imum nyan hantam. Teungku Imum geuteupeue na riba, hana geutham, hana meumada. Allahummaghfir lana dzunubana wa dzunuba walidayna. Hana meumada, Teungku. Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Hana meumada, Teungku. Allahummadfa'il ghala wal bala. Hana, tarék bala nyang ka tulak. Jaga beureuet, tuha peuet, tuha lapan, duek mufakat, bèk na lé riba lam gampông. Meunyoe na riba lam gampông, mandum tukang peutamong rakyat lam nuraka. Jadi, bil jah dengan kekuasaan. Kemudian, nyang keulhèe bil mal, Bri manfaat keu umat ngon harta. Dikala harta geubri lé Allah, bék kriet, karena harta kon harta droe. Ureuëng-ureuëng nyang tem peuhabéh harta uroe nyoe pasti tinggai. Ureuëng-ureuëng nyang keubah harta pasti habéh. Kiban ureuëng peuhabéh harta pasti tinggai. Jinoe inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Meuninggai tanyoe seumanoe peukapan jak bak lam kubu, dok gila-gila jak woe ureuëng. Siribée rupiah nyang pernah tameuseudeukah, Allah kembalikan seudeukah geutanyoe menjadi teman yang berbahagia. Maka jih seunangkan udeb ureuëng nyang tem keubah harta, cukup seunang lam kubu, ibarat tidurnya dalam surga Allah. Yahya bin Mu'an Ar-Razi geubri naseuhat geutanyoe cukup lagak naseuhat. Tuba liman tarakad dunya qabla an tatrukahu. Berbahagialah orang-orang yang meninggalkan harta sebelum harta meninggalkannya. Tanyoe teungoh geubri kaya lé Allah, meuseudeukah, bék até bangkrut baru meuseudeukah. Ilôn ini na keujadian ngon lôn. Ngon lôn di anggota dewan. Jadi, di anggota dewan, hai biasa meukai keunan ka hana meuturi lé. Hana meuturi lé lah. Hana dawa sidroe, hana meuturi, ka hana. Dudoe ka habéh jabatan, 5 thon, nyang péng-péng ka habéh, lé nama nyang kontrak peue, nama ka habéh péng. Ka gét lom, ngon lom ngon lôn tuan. Kok gét ngon lom, ilôn pih hana lom bah, ngon lom. Bak lôn 10 bak lôn, 20 bak lôn. Uroe jih hana meungon, ka lagée hana meungon, lôn ngon lôn laén lôn. Jadi bukon bak geuduek na nyang bukon. Teungku Faisal, rencana uroe jih kubra, ya, bukan rencana. Rencana keuneuk peudong balée bak dayah droeneuh. Teuma, jinoe hana péng lôn bri. Até ka hana lé nyang peugah, toh hana bukon nyang pak rot jak. Toh hana bukon gak kai lôn. Adak meudeh keu até kaya. Teungku Faisal, pat lôn kleueng balée saboh, neupeuleumah lokasi. Nyan meunan até na, bék até hana lé rencana. Nyan kon bangai ngeut. Lheueh ngeut, ngeut teunginggit peurakeun, rui babah lom. Até hana tapeugah. Meunan geutanyoe uroe nyoe mantong geubri udeb lé Allah, gohlom innalillah. Meuseudeukah. Santun aneuk yatim, bantu fakir miskin. Tanyoe nyang kaya-kaya, dikala keuneuk tamong Ramadhan. DO, nyan tiep-tiep buleuen DO saka saboh sak. 700 ribée sagai, hana le bagi ureuëng kaya, ék péng nyan. 700 ribée saboh sak. 10 buleuen bék 12, 10 boh sak. Ka meunyelang puasa, bungkôh 2 kilo, 3 kilo, jak jok keu aneuk yatim, jak jok keu inong janda. Bri teumé buka puasa, maméh, imaméh ngon saka geutanyoe. Nyan kaya. Kaya dermawan, kaya nyang geugaséh lé Allah, kaya nyang dong Allah, kaya-kaya calon-calon ahli syurga Allah. Nyoe kon kaya lagée kaya Fir'aun. Dibanding kaya Fir'aun, ureuëng gasien hantom geubantu, barô geutem bantu, utang 1 juta, bayeue 1 juta 2. Nyang kaya Fir'aun. Nanti masa pang Fir'aun mati. Bék kriet tanyoe teungku. Hanjeuet kriet. Ilôn pernah gurée lôn geukheun keu lôn, geupeurunoe lôn. Padahai lôn gohlom geupeugah lé gurée, ka lôn beulaku atra nyan. Tapi uroe nyoe lôn usahakan. Tapi saboh gampông lôn usahakan. Uroe jih dari ubeuet, lôn dari ubeuet, saboh dusun dah kan. Dudoe ka leubeh mudah rezeki, lôn tingkat, lôn tingkat, lôn tingkat. Saboh gampông, peuseunang masyarakat. Nyoe meunan teungku kaya. Bék tanyoe kaya kriet, meutuléh ureuëng kaya kriet bak syurga, anti haramun ala ghaniyil bakhil. Hareuem tamong lam syurga ureuëng kaya kriet. Bék bangga ngon ureuëng kaya. Apabila geubri kaya, geupeuduek sifeuet kriet, kaya ceulaka. Beuhati-hati lôn dua. Bék neupiké atra nyang kon pinjaman Allah. Atra tapeuhabéh pasti tinggai. Geutanyong bak umi-umi, péng lôn 10 juta, lôn meuseudeukah juta, padum tinggai umi? Sikureueng, mandum bangai. Harta lôn 10 juta, lôn meuseudeukah 1 juta, padum tinggai? Nyang 1 juta nyan nyang tinggai. Milék geutanyoe geukeumbalikan lé Allah. Nyang 10 juta nyan habéh mak. Tabloe breueh, tapajoh bu jeuet keu ék, manok glai. Alheuh nyan, tabloe ija, ék tu tapakèk, ka lheueh habéh. Nyang tameuseudeukah, nyan nyang tinggai. Nyang keujeuet ureuëng-ureuëng nyang ka geubuka pintoe até lé Allah, hana henti-henti bak meuseudeukah. Susah geuh meunyoe hana geuteumé meuseudeukah. Nyan ureuëng nyang ka geubuka pintoe até lé Allah. Di akhirat jih nyang beutôi, donya nyoe. Ad-dunya mazra'atul akhirah. Nyoe mak meutuah ureueng chik lôn nyang ulôn tuan muliakan. Jadi, bantu fakir miskin dengan harta. Duit harta hana, bantu ngon teunaga. Keujeulaih, hana sakét pula nyoe. Meunoe, ureueng nyoe neukalon meunoe. Binoe lôn pajoh bu bunoe, hai memang lelah. Sakét. Tapi alhamdulillah. Beutôi-beutôi hana panyang lé. Ka. Jadi, sama-sama tanyoe. Meunyoe nyang hana péng, hana jeuet seumeubeuet, hana jeuet keu keuchik, hana harta, ngon teunaga, até na khauri gampông, ék lam seudeukah 10 ribèe, kadang-kadang 5 ribèe lam seudeukah. Plik dua lam amplop tingkat saboh. Nyan, dijak bak awai ka tulak apui, gerak piang-piang dia, udép beuna manfaat. Nah, afdalul a'mal idkhalus surur ala qalbil mu'min. Buet nyang paling utama adalah yaitu menyenangkan hati orang mukmin. Ka mak ayah. Kemudian, tanyoe umat Muhammad nyoe umat amar ma'ruf nahi mungkar. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kamu, hai umat Muhammad, umat yang terbaik yang geupeulahé lé Allah untuk manusia. Apa sih umat terbaik? Menyeru kepada kebajikan, mencegah kemungkaran, beriman kepada Allah. Pendek kata, umat Muhammad, umat amar ma'ruf nahi mungkar. Uroe nyoe kemungkaran nyang ka merajalela, nyang ka brat that, program kafir dalam rangka menghancurkan akan Islam, yaitu yaksibuna lahu ghaira ta'atillah, yukadzibuna kitaballah, yaqtuluna man jahada fi sabilillah. Yang pertama, yaksibuna lahu ghaira ta'atillah. Dipeugah program demi program lé kafir, laloe tanyoe lam program nyan, tapi ka bak bu taat kepada Allah. Takui ataupun han, media elektronik, HP-HP Android. Lam HP nyoe na pornografi, lam HP nyoe na porno aksi, lam HP nyoe na game-game, game PUBG dan sebagainya. Dalam HP nyoe na judi-judi online. Nyoe kheueh uroe nyoe rusak moral akhlak bangsa gara-gara media elektronik program kafir dalam rangka menghancurkan akan Islam. Judi online nyang paleng brat uroe nyoe. Karena menyeluruh, seluruh Aceh. Miliaran tiep-tiep uroe péng kirém keu kafé, nyan ban ureueng Aceh bantu kafé. Ureueng Aceh jameun para-para ulama, para pahlawan, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Geuprang kafé Belanda laknatillah, Jepang laknatillah, putôh takue syahid, woe bak Allah. Nyan ban bak geubela nanggroe agama dan bangsa. Uroe nyoe, aneuk-aneuk Aceh tukang bantu kafé. Soe tukang bantu kafé? Ureueng-ureueng main judi online. Nyoe deungoe beugöt, leubeh-leubeh panitia dakwah malam nyoe. Oh, ka pemuda-pemuda Blang Punteut. Nyoe uroe nyoe malam nyoe pakai ulèe biôh, pakai punyueng biôh, nyoe basa gata pakai utak biôh. Oh, panitia, deungoe haba lôn sikrek. Nyan ureueng main judi, ureueng bantu kafé. Karena hasil judi dicok lé kafé, saboh persen ada kala 5 persen jikirém keu Israel untuk membunuh rakyat-rakyat Palestina dan anak-anak Palestina. Soe tukang bantu kafé? Aneuk-aneuk Aceh uroe nyoe nyang tukang main judi. Deungoe lôn baca hadis saboh, tukang-tukang main judi. Man la'iba binardasyir, faka'annama sabagha yadahu fi lahmi khinzir. Ibarat kata main judi, apakah dadu, apakah lotre, apakah bola, apakah judi chip, yang namanya judi, kullu syai'in fihi qimar fahuwa minal maisir. Satu permainan yang ada taruhan, itu judi namanya. Nyan saban that lagèe ka tapasoe jaroe tanyoe lam asoe dan darah bui. Imam Nawawi dalam menafsirkan hadis nyan neupeugah Rasulullah neupeusaban ureueng main judi ngon ureueng pajoh sie bui saban. Rot sama, rot sama-sama hareuem. Nyoe mak meutuah ureueng chik lôn tuan muliakan. Jadi sama dengan teukeudi na keuchik lam gampông tanyoe tukang main judi, keuchik tukang pajoh sie bui. Meunyoe na panitia dakwah malam nyoe main judi, panitia dakwah tukang pajoh sie bui. Jadi ureueng main judi saban lagèe ureueng pajoh sie bui. Nyang sayang geutanyoe, nyang mak ngon ayah ka meuninggai, Padahai mak ngon ayah hana geujak beuet jameun, hana geuibadah, teungoh geusiksa lam kubu lé Allah. Adak meudeh ka teupike lé geutanyoe, lôn kana raseuki uroe nyoe, lôn bantu mak ngon ayah bèk sampai geusiksa lé Allah. Bloe seumén dua boh sat pat masjid teungoh ipeugöt. Bloe seumén dua boh sat pat dayah teungoh ipeugöt. Nyak seudeukah, Abi, Abu, nyoe pat seumén dua boh sat, seudeukah keu mak ngon keu yah lôn, bèk sampai ayah geuadeueb lé Allah lam kubu. Nyan meunyoe aneuk na ulèe teungku teuingat keu mak keu yah. Tapi aneuk uroe nyoe daripada geumike keu mak ngon keu yah, leubeh cendrong ibantu kafé, itép meu'en judi ngon ibantu keu mak ngon yah. Nyan ban biadab akhlak aneuk Aceh uroe nyoe. Paléh-paléh ureueng jameun geumeu'en judi geumeusom, na rasa malèe mantong lam kawan geumeu'en. Uroe nyoe bak jeuet-jeuet keudè kupi dukung tuah, nyang peulintèe meusapat kadang-kadang inan. Nyan ban ka akhlak moral ureueng Aceh. Lôn teuingat that haba Abu Tu, iban keudè Abu Tu. Semakin meningkatnya teknologi, semakin berkurangnya moral akhlak bangsa. Padum persen tamah canggih teknologi, 200 persen merosot moral akhlak bangsa. Abu Tu nyang kheun nyan. Aci peurintah dak nyoe bukon. Aneuk tanyoe uroe nyoe dukung tuah gara-gara nyoe HP tahun. Nah, bri peureumeun dah. Ya, peureumeun. Lalu HP hai peureumeun. Meuyah-yah aneuk miet heulah aneuk hana peureumeun. Ayah, ini jangan. Ayah, ayah. Andai. Bukan lima. Hai. Eh, aneuk pui hoi. Oh, punya. Nyan ada di akhlak. Ada di akhlak. Nyan ban haba Abu Tu nyan. Di 6 persen teknologi bertambah 500 derajat meukureueng moral akhlak bangsa. Duk na persen ni meukureueng juga akhlak. Nyan ban Abu Tu neukheun. Biasa haba ulama hana salah. Lôn teuingat that ayah di Juli, Roda Sakti, meunyoe Abu lôn turi. Nyan neupeugah bak lôn bak siuroe geuhôi lôn. Duek kamoe lôn seumayang Jumat sampai Asar. Faisal di watèe keu lôn, lôn jak u rumoh. Geuceurita teuh, ubena ka geumeungon ngon tu sajan tu dari ubeut bak dayah, sampai ka hana lé geujak beuet, geumeukat Honda. Putra nyang geupeugah lé Abu Tu, lagèe neupeugah nyan keujadian. Hana nyang meleset. Karena pakon haba ureueng tuha, haba ulama. Meunyoe meunan, nyoe that peungaruh utak aneuk geutanyoe. Nyang sayang di keumang yah, aneuk manyak bibinoe beureuulèe ka beureuan rawit sapo-sapo peujok keu aneuk. Nyang peureulèe ulèe aneuk uroe nyoe kheun gob yah ngon mak. Nyang gohlom layak aneuk tajok HP, ka tajok HP tu. Nyan peureulèe ulèe aneuk. Mak ayah nyang lôn tuan muliakan. Kemudian, nyang keudua, keumungkaran nyang ka meurajalela uroe nyoe. Aneuk-aneuk dara, reutak SMP, SMA, teungoh kuliah, hana lé geutam lé mak ngon yah, jiba lé agam. Tiep-tiep uroe Sabtu, uroe Minggu, ka tadè aneuk inong meusadeue bak punggong Honda di likot ureueng agam ka lagèe cicak meuseupet ngon pintoe. Ilôn hana lôn salah aneuk toh, mak ngon yah hana lé agama. Padahai aneuk nyang kon göt tadidik, kakak, bèk cuba-cuba jak ngon agam. Gata i rumoh, meunyoe leu'euet teuk gata hana i rumoh. Ingat, gata lôn use rumoh lôn, lôn tueng lé gata nyoe. Ka beugöt-göt bak aneuk. Gara-gara gata jak aneuk, geupeuhareuem bak syeuruga lé Allah keu ayah. Peugah beugöt-göt, beudeukat ngon aneuk. Bèk tanilai aneuk ngon péng. Beudeukat ngon aneuk. Ayah, teuka ayah lôn. Ayah, ayah, malam nyoe neuteunak i Faisal hana masalah. Neucaci bahkan neupoh i Faisal. Maté, dan tak manyét pada keluarga. Bak keluarga. Tapi, lôn mohon, bèk beungèh keu haba lôn. Ayah-ayah nyang neubiarkan aneuk dara jiba lé agam, neuteupeue, hana neutham, dayus, dayus, bèk la'an tamong syeuruga, bèk syeuruga hareuem com bayang. Padahai bèk syeuruga 500 thôn peurjalanan, mantong ka teumé bèk com syeuruga, nyang ban mangat bèk syeuruga. Beuna tu? Hana. Oh, tukar ibat. Hana. Lôn nampak tu boleh. Bukan. Ayah, kalau lôn peugah tanyoe ayah, beungéh laju keu si GAM itam nyoe, keunan hana masalah. Bèk sigoe, siribèe igoe jeuet. Tapi bèk beungéh keu haba lôn. Ayah-ayah, droeneuh nyang na aneuk dara, ka lheueh neujak u haji ayah, ka lheueh neujak umrah. Dan seumayang Jumat jamaah sabe di meuseujid. Wirid leubeh droe lé malaikat ayah. Tapi aneuk neuteupeue, neubiarkan jiba lé agam hana neutham. Leubeh göt tupi nyang ayah pakai, baik tupi haji maupun tupi itam, daripada nak thok ateueh ulèe droeneuh, leubeh göt neucok tupi singoh, jak lat bak ulèe asèe ayah. Ka jeulaih. Neucok tupi, jak lat bak ulèe asèe. Meunyoe aneuk hana neutham jiba lé agam. Keupeue tanyoe nyoe aneuk nyang Aceh? Lôn poh 1:30, Teungku meutuah trok Bireuen poh 2 lôn. Poh 2, Teungku, mantong aneuk dara mak reutak SMA, jép kupi ngon aneuk agam piep rukok bak keudè kupi. Geutanyoe poh 10 ka taeu na lam kamba poh hana. Nyan ban aneuk dara Aceh ka jeuet keu lonte. Di Banda Aceh mak meutuah lôn sering lôn dakwah dakwah keuadaan. Poh 2 malam Abu, mantong iduek aneuk inong aneuk agam piep rukok jép kupi. Nyoe ban ka keujadian di Aceh. Maka jih ayah gata haba lôn lé. Kon beungéh ayah, bèk rugoe nak seumayang, bèk rugoe nak meuratéb. Meuratéb pih beugöt. Nyoe macam ureueng nyang meuratéb. Nyan kalimah la ilaha illallah nyang Quran, "Fa'lam annahu la ilaha illallah." Beugöt meuratéb. Karena geupeutrang Quran lé Allah Taala kepada Jibril, melalui Jibril kepada Muhammad lhèe rupa. Makhraj, huruf, tajwid, serta maknanya yang benar. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyan la ilaha illallah jeuet keu kunci buka pintoe syeuruga untuk menutup neuraka. Tapi meunyoe hana tajaga tajwid, makhraj dan huruf, maka kalimah la ilaha illallah menjadi kunci pembuka neraka untuk menutup syeuruga. Lagèe jinoe bak YouTube, taeu lé pai leumah lewat nyoe bak lôn. Ah, bukan berarti pemurid dia. Ada gimana dia? Ilôn cok tarekat bak Abu Tu, lheueh mugreb lôn meuratéb, isya lôn piôh siat lôn sambông sampai suboh. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Hai teman-teman Abu. Ya. Oh, berarti. Betul. La ilaha illallah. Ya. Nah, model inoe. Betul-betul kalimah la ilaha illallah Quran. Menjadi kunci pembuka syurga. Kan? Mak, taakui ataupun han, geutanyoe uroe nyoe peunyakét nyang paleng rayeuk lam tuboh kon kanker. Peunyakét nyang paleng rayeuk lam tuboh manusia uroe nyoe kon ginjal, kon jantong, kon paru. Kiban cit, peue peunyakét nyang paleng rayeuk? Az-dzunub, dosa peunyakét nyang paleng rayeuk. Karena dosa tersebut bisa mematikan hati. Dosa tersebut bisa mengkelamkan hati. Kok bahaya dosa tu, peunyakét nyang paleng rayeuk bak tuboh manusia, dosa. Nyoe leubeh ubat lah nyoe, bah. Ha, umi keuneuk peugah. Meunyoe neujak bak dokto spesialis, imak mat mantong, nyang imak peue sakét mi, na meuhah-hah, kiban, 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 200 kok peuriksa mantong. Dan kiban apa? Na meunan, padahai tanyong mata nyoe peunyakét, dia peugah lé jih. Peugah keudroe peunyakét. Kan? Wai tu, kok mat-mat. Sabab beliau tepeng bajak sikula. Di Teungku, 20 thon geujak beuet. Geuseumeubeuet, 2 jeuem, kuboh-kuboh babah, wai bèe. Wai bèe, di bèe, wai tu. Dalam Ladôm sijak mantong, pakah na ka meuseudeukah, teungku ikhlas geuseumeubeuet. Kok ikhlas? Lôn na keujadian bak umi, lôn jeuet jak meudoa bak ureueng inong janda. Jeuet meudoa bak ureueng inong janda. Ajak, beulom meudoa, bri Faisal geupeugah, Teungku Faisal, bak aneuk murit Teungku Faisal, 20 droe ba, jak 1 kilometer jiôh. Teuk keuleuh kheun Teungku beutép meudoa bacut. Sijeuem meuteungoh kamoe meudoa, aneuk miet teubiet rôh-rôh lam mata. Abéh meudoa ka geuklik inong janda nyan. Teungku, até lôn Tuhan balah, Allah nyang balah. Geupike gobnyan Allah nyang balah, jeuet ka rukok. Nyang geujok seudeukah jok sapoe lam amplop. Teuma trok bak dayah ka tabuka, tapike peue meuh di dalam leubeh dah. Ban dan yôh ban trok dayah buka, bacut-bacut lom buka. Meulé. Hana dipri. Ban dan yôh, sijeuem siteungoh meudoa. Wai bèe seudeukah. Pih teungku empat dayah barokah. Wai bèe, oi, wai bèe seudeukah. Ngon kai preh, Pak. Ipreh teupeu-teupeu gam doa. Teungku, aja kupi, woe doa. Wai bèe. Kena bilang putih anak, ibèe. Memang dibuka mati teungku. Buka banyak anak peugah. Peunyakét nyang paleng rayeuk dosa. Ya, meunyoe neujak bak spesialis uroe nyoe, droe sakét jantung. Lheueh peuriksa ipeugah hana jalan laén, payah pakai ring. Neupatéh pakai ring, ibi ubat, neupajoh, neupantang, insya Allah puléh sakét. Nyan dokto biasa nyang peugah. Tapi nyoe ubat Nabi nyang jok. Meunyoe neujeuet-jeuet, puléh peunyakét. Putra teuma peunyakét dosa, sigohlom lôn peugah ubat, lôn peugah tanda, hati maté dua boh di hari. Wa alla tajida minadz dzunubi mafza'an. Até nyoe hana yo keu Allah watèe peubuet dosa. Sidroe ureueng meujudi hana yo keu Allah, sidroe ureueng hana seumayang han tem yo até keu Allah. Bak até nyoe han tem yo lé keu Allah watèe peubuet dosa, tanda até ka maté. Nyang keudua, wala tastahqiranna minadz dzunubi syai'an. Hana merasa malée dan hina di hadapan Allah ketika berbuat dosa, bahkan bangga dengan dosa yang mereka lakukan. Nyan tanda até ka maté. Putra teuma ubat. Nabi neupeugah ubat keu geutanyoe nyang ka maté até ngon dosa. Alaikum bimujalasatil ulama wastima'i kalamil hukama. Fa innallaha ta'ala yuhyil qalbal mayyita binuril hikmah kama yuhyil ardal mayyitata bima'il matar. Lazimkan atas kamu duduk di majelis para ulama. Ikot beuet bak abu, bak abi, bak walid, pat mantong, peue meunasah, peue masjid, peue balée, ya ikot majelis taklim. Keupeue? Wastima'i kalamil hukama, dan deungoe tutoe-tutoe ulama mutakalimin, ulama tauhid yang mengamalkan ilmunya. Keupeue? Geuyue duek bak tanyoe, geuyue peulalém, geuyue peurajép jak duek bak majelis ilmu. Geuyue wajéb deungoe tutoe-tutoe ulama. Fa innallaha ta'ala yuhyil qalbal mayyita binuril hikmah kama yuhyil ardal mayyitata bima'il matar. Karena sungguh Allah Subhanahu wa Ta'ala neupeuudép até maté deungon nur hikmah, ai ilmin nafi'in. Menurut Hujatul Islam Imam Al-Ghazali, ilmu bermanfaat lhèe boh ilmu fardhu ain, ilmu tauhid takluk dengan akidah iman, ilmu fikih takluk dengan ibadah, ilmu tasawuf tergantung takluk dengan akhlakul karimah yang mulia. Ka, mak ayah berbahagia. Kama yuhyil ardal maitata bima'il matar. Sebagaimana Allah geupeuudép bumoe maté ngon ié ujeuen. Kamoe buleuen-buleuen kôb, ka thon kamoe kôb. Na lôn ka abéh maté bak kayèe ranting dum hana lé ôt. Lheueh nyan ié mon bak punggong mon idéh. Padé hana pula lé ka crah tanoh. Neupeuudép keumbali bumoe maté lé Allah deungon air hujan. Deungon neupeuteujue ujeuen lagèe bunoe lé Allah, hijau ranau keumbali bumi nyang kita diami. Sebagaimana Allah neupeuudép bumoe maté ngon ié ujeuen, meunan kheueh neupeuudép até maté ngon ilmu. Meunyoe meunan, ingin dosa tanyoe beugadôh, beunyak galak ibadah, beunyak galak, beunyak galak, beunyak galak kepada kebajikan, bèk beu kepada kebajikan, hana jalan laén teungku. Wajéb jak mita ileumèe, karena nyan obat untuk menghilangkan dosa yang telah menghitamkan dan mematikan hati teungku meudua. Ma uroe nyoe mungken anggap remeh jeuet. Nabi neupeugah lam saboh hadis, "Allahu yubghidu kulla alimin bid dunya jahilin bil akhirah." Allah benci orang-orang yang pandai dengan urusan dunia, bodoh dengan urusan akhirat. Sidroe aneuk mak tuah na jok sikula manyang, aneuk ayah le péng aneuk carông S1, S2, bahkan S3 u Australia, u Amerika, na u Inggris. Kana carông ulée carông ayah le péng. Aneuk nyan, ilmu pertanian ia kuasai, peternakan, perikanan, ilmu teknologi, ilmu ekonomi, ilmu politik, bahkan ilmu kedokteran ia kuasai. Kana carông that cerdas ulée, ayah le péng na penumpang likot. Jadi aneuk nyan mak tuah woe keunoe gampông dipakai lah keu kepala, jeuet kepala nyoe, jeuet kepala jih. Sedangkan ilmu agama hana, keu Allah hana yo, ibadah hana yo, até hana göt. Maka aneuk nyan walaupun jutaan orang kagum keu aneuk droeneuh, hebat that ilmu donya, bangai ilmu akhirat, sampai mati geubenci lé Allah. Apabila Allah benci, yakinlah mati lam su'ul khatimah. Su'ul khatimah na dua. Yang pertama su'ul khatimah, mati lam até kafé. Yang kedua su'ul khatimah, mati lam maksiat. Dosa yang paling rayeuk, maksiat yang paling rayeuk lam Islam kon hana seumayang, kon hana puasa, tapi tarkut ta'allum, meninggalkan menuntut ilmu. Pakon nyan dosa paling rayeuk, terhenti sah ibadah di atas ilmu. Umi, nyoe putra nyoe. Boh u na bak? Bukan lôn peugah bak droen mak. Boh u nyoe hana bak, berarti? Ha, mungkin na boh u hana bak u? Han mungkin. Sebagaimana han mungkin na boh u hana bak. Hana mungkin na boh drin hana bak drin. Han mungkin na boh mamplam hana bak mamplam. Begitulah antara ilmu dan ibadah. Ilmu ibarat bak kayèe, ibadah ibarat boh kayèe. Han mungkin meurumpok fadailul a'mal, kelebihan-kelebihan amal, sembahyang, puasa, haji, zakeuet, meunyoe hana ilmu tentang amal. Nyoe gampang. Lagèe droeneuh muphom, han mungkin na boh kayèe hana bak, hana pernah harap imbalan daripada ibadah meunyoe hana ilmè. Nyoe keuh peunteng ilmè, mak ayah yang berbahagia. Mak ayah, geutanyoe rayeuk andalkan mak meutuah. Ha, ilmè donya, sedangkan akhirat tatinggalkan. Lôn buet perbandingan, neungieng mak, bèk ubah na, ubah leubeh watèe tu. Oh, hana trok pukul 12 leubeh tu. Kan? Sehat bila Allah. Rencana hana trok 2 jam, 1 jam lakèe idin bunoe. Nyoe hana lakèe idin. Kana woe, na woe, ubah bak trok pula. Kan? Mak, droen bangga ureueng nyoe. Sidroe ayah padub duek sabe-sabe lenteng lé, ha. Oh, gata, oh, saboh alumni jameun. Padub boh sinyak ka. Ilôn lhèe, oh, ban lhèe agam. Gata, ilôn tujoh tu. Dua inoe limong agam. Tapi agam anu ka berhasil. Saboh ka jeuet kepala polisi, saboh ka jeuet kepala penjara, saboh ka jeuet kepala rumah sakit, saboh ka jeuet kepala SMA. Nyang tulot deungon Iqroah bak rumoh sakét Zainal Abidin. Lhèe putra Iqroah lom na beureubu cit. Iqroah lom ka. Lhèe putra Iqroah nyan na phon dulu. Beutôi. Katanya bak ayah-ayah, aneuk droe nyang ka jeuet kepala polisi mantong pajoh hari maya. Ayah aneuk droe nyang ka jeuet kepala penjara mantong pajoh hari maya. Ayah aneuk droe nyang ka jeuet kepala rumoh sakét mantong pajoh hari maya. Ayah aneuk droe nyang ka jeuet kepala SMA mantong pajoh hari maya. Meunyoe aneuk droe mantong pajoh hari maya, gagal, gagal, gagal didik aneuk. Meureutoh juta neupabéh péng hana leubeh untuk droe nuraka droe ngon aneuk ayah. Pakon ribèe rupiah tapajoh péng hareuem geulakèe pertanggungjawaban di hadapan Allah. Min aina ila aina, pat kacok, oh kaba. Taneuk teumuléh. Tangan berbicara, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Geukunci babah, dipeugah haba jaroe lagèe peugah haba babah. Lôn na lôn cok 1000 ya Allah, lôn na lôn cok 100.000 ya Allah. Jadi kaki saksi. Allah menjadi saksi, "Inna kunna alaikum syuhuda." Malaikat dua droe, "Wa inna alaikum lahafidhina kiraman katibin." Ho taneuk thèe, ho taneuk gèsè-gèsè singoh nyan saksi di hadapan Allah, termasuk tuboh menjadi saksi di hadapan Allah. Nyoe nyang peureulèe mak tuan. Maka jih kamoe bak syuroe, watèe Abu Tu ka sakét, geuhôi kamoe meusapat di rumoh. Peue geukheun lé Abu Tu, "Ho gata-gata aneuk lôn nyang ka jeuet seumeubeuet, woe peuduek mak peuduek ayah. Kamoe pike keupeue peuduek mak peuduek ayah lé Tu. Até lheueh gata peuduek mak ayah gata, lakèe teurimong gaséh bak ayah bak mak. Mak, ayah, teurimong gaséh ayah mak. Kana intat lôn bak teumpat gurée Allah. Hingga lôn uroe nyoe ka lôn gurée Allah, kaya keu Allah, ka lôn ibadah. Hana na peuduek lôn bak turi donya, hingga lôn turi donya tuwoe keu Allah. Nyan Teungku meutuah nyang berbahagia. Yue lakée teurimong gaséh. Mak-mak nyang ka geubuka pintoe até lé Allah. Ayah-ayah nyang ka geubuka pintoe até lé Allah. Han seunang lom ayah dan mak nyan meunyoe gohlom geuintat aneuk bak teumpat turi Allah. Kon bak teumpat turi donya, Teungku. Kon bak teumpat turi hareuta. Nyoe Teungku meutuah. Aneuk nyang berhasil malam ibeudôh 6:30 malam, ijak u mon, itong seumbahyang tahajud, jiklik di hadapan Allah. Ya Rabbi, jaga lôn, ya Allah. 1000 rupiah bèk lôn lumpoe tahareuem rumoh ayah lôn, ya Allah. Ya Allah, jaga lôn, ya Allah. 1000 rupiah bèk lôn lumpoe ka aneuk peurumoh lôn tahareuem, ya Allah. Ka jeuet uroe nyoe lôn glah lôn manusia, tapi han glah lôn ngon droe, ya Allah. Han sanggob lôn treun apui nuraka droe, ya Allah. Nyoe aneuk nyang berhasil. Walau dia tidak punya uang, walau dia tidak punya pangkat, walau dia tidak punya kekuasaan, tapi takut kepada Allah. Ini ayah-ayah yang berhasil. Nyoe bèk na ka berhasil ayah, nampak bri péng meureutoh juta ayah, aneuk meutai pajoh hareuem ayah. Nyan péng nyang droe nampak bri ayah hana leubeh uroe nyoe untuk neubloe nuraka ngon aneuk ayah. Karena pakon di Allah, 1000 rupiah tapajoh péng hareuem, 10.000 rupiah tapajoh péng hareuem, takeumbalikan ata gob singoh di akhirat, Teungku. Uroe nyoe jeuet beuruntung tanyoe tapajoh péng, gob meurasa seunang, gob nyang rugoe, di akhirat tanyoe nyang rugoe, gob nyang tapajoh péng, tanyoe tapahareuem péng gob nyang tacok. Ureueng nyan nyang beuruntung, karena singoh bayeue, bayeue singoh ngon keubajikan. Lôn na lôn zalimi abu. Ubena keubajikan lôn jok keu abu. Han sép desya abu meunyoe na jok keu lôn. Bulat lam nuraka di malam. Jangan anggap remeh dengan dosa. Jangan anggap remeh dengan dosa. Beumalèe na, ya. Meunyoe na aneuk-aneuk droe mantong pajoh hareuem, ayah, beumalèe na, ya. Beumalèe na, ya. Karena gagal tanyoe ayah mendidik aneuk. Lôn na lôn leubeh ureueng tuha mak. Geuklik. Na sidroe aneuk miet beuet bak lôn, na kakak kawen geuundang kamoe. Ibu-ibu, ibu-ibu kamoe geuklik geupeugah haba. Alhamdulillah, Teungku, lôn ka berhasil, Teungku, uroe nyoe. Lôn aneuk tujoh, Teungku. Lhèe inong peuet agam, man tujoh aneuk lôn lam peuet. Lôn yö that, Teungku, aneuk amanah Allah titipan bak lôn. Dikala lôn hana lôn jok aneuk lôn peuturi Allah, lôn peutu'oh ibadah, lôn yö that, walaupun lôn teuga lôn ibadah, aneuk amanah titipan Allah. Bèk sampai lôn tamong nuraka gara-gara aneuk, Teungku. Aneuk lôn ban tujoh, lôn mita raseuki u glé beubiôk, lôn jok péng keu aneuk u dayah. Lôn ka berhasil, mandum aneuk lôn ka yö keu Allah, mandum aneuk lôn ka tu'oh ibadah. Nyoe ayah nyang teumiki aneuk donya akhirat bahagia. Geutanyoe uroe nyoe hana. Donya sagai ka teumiki keu aneuk, asai ka seunang donya ka habéh, akhirat ho. Donya beuna pangkat, donya beuna keukuasaan, donya beuna péng, hareuem ho mikir. Maté paki aneuk lôn hana mau tahu. Donya sagai tapentingkan uroe nyoe. Rot aneuk meunan cit uroe nyoe mi. Nomor dua sudah dinomorsatukan, nomor satu sudah dinomorduakan. Aneuk lumboi sa ka tapeuduek bak lumboi dua, lumboi dua ka tapeuduek bak lumboi sa. Beuet lumboi sa tu, sikula nyan lumboi dua tu, 10 jih tu. Geutanyoe keurayeuk kon uroe nyoe. Lumboi sa ka tapeuduek bak lumboi dua. Han patéh lôn peugah mak contoh saboh. Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu. Aneuk beuet ujeuen, ka lagèe brat bunoe ujeuen. Bulut meunyoe jak, dia pakai payong, ha, bukan. Meunyoe ujeuen beungoh, até aneuk lewat sikula, dia pakai payong ataupun mantel, pun keu bak aneuk bèk kajak aneuk. Kiban nyang keujadian lapangan. Na intat sikula apa? Ya, intat. Giliran beuet aneuk malam, aneuk miet hana tajok bak dayah tu. Jak beuet malam bak balai beuet. Reudôk, barô reudôk. Gohlom ujeuen. Kiban kheun bak aneuk aci, nyang ka likot hana siukeue. Ka likot, kiban kheun. Bèk kajak aneuk reudôk that, pakon ka pih ulèe lôn. Adak meudeh ka neukheun. Mak reudôk, jak ju neuk beuet, enteuk meunyoe ujeuen, gantung lé ayah na payong. Pakon hana teubiet lam babah ureueng mukmin. Tapi lam babah droe bèk kajak ari reudôk neuh. Dan lhèe malam reudôk bèk kajak neuh reudôk neuh. Nyan ban keu agama. Jeuet adak hana, sikula neupentingkan. Ilôn maka jih mak lôn peugah, Meunyoe tok dia jok aneuk sikula hana ileumèe agama, hana ya keu Allah, mandum aneuk droeneuh reuloh, hancur sehancur-hancurnya. Jak sikula hana leubeh jeuet pancuri. Hana penting. Ureueng jak sikula manyang, nyoe bukan tidak boleh sekolah, tapi karena tidak punya agama. Jak sikula manyang S3, jeuet kepala dinas, nyang praktek S1 seukut, S2 sawit, S3 sampuk. Sawit, seukut, sampuk. Aji peugah tu aja. Lôn lupa malam nyang depan. Nak andalkan aneuk tukang pajoh péng. Gagal. Itu jeuet ureueng nyang mak tuah, bukan tidak boleh sekolah. Lôn keunan lôn bu beuleuleu, eungkot beujut-jut, donya beuna, akhirat tatuntut, donya beuna. Akhirat tatuntut. Jak jok aneuk bak sikula, bèk jipeungeut lé gob. Jak jok aneuk bak beuet, bèk jipeungeut gob. Nyoe peunteng. Jok bak sikula bèk peungeut lé gob. Jak jok bak beuet bèk roh peungeut gob. Meunyoe aneuk tok neujok sikula, nyan teungku meutuah, ijih han peungeut lé gob, tapi sabe-sabe peungeut gob. Meunyoe aneuk dari ubeuet jak jok bak beuet malém sikula hana bacut, sabe-sabe keunong peungeut bak gob. Hai, nyoe ka habéh beuet, lôn dong siat, lôn dong peucari ureueng carông. Hai. Lôn dong peucari, lôn dong tanyong ureueng carông ureueng bangai. Nyoe cingui peuet tuléh pura-pura. Lôn tuléh lôn ke ngon e, ke, r ngon a, ra. Ci baca. Carông bro. Lôn tuléh tiga-tiga gesok di. Ke ngon e, ke, r ngon a, ra. Nah, aneuk miet baca lam kawan. Ci baca aneuk sibit baca. Nyan carông kubangai. Ureueng carông deungoe beugöt. Jok nyang kuah, kan? Padub saboh yum? 3.000. 3.000 jok nyang kuah. Ureueng carông, 3.000 tuléh. Nyang carông, itu, oh, péng 3.000, 3.000 tuléh. Tapi hana pat pakai ureueng nyan nyoe, Bu. Ureueng 3.000 habéh tuléh 3.000 hana pat pakai. Idéh ureueng nyan personil di Bireuen, na aneuk murit lôn sidroe. Han tuka bungong péng. Tangani saboh atletik, atlet, saboh bidang, alai bulu tangkis, alai bu. Ibarat nyan geubloe bu bungong 7.000, tuléh 7.000. Habéh acara, 30 juta tinggai péng. Geujak bak kepala, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam, Bapak." "Nyoe pat péng tinggai 30 juta, pat datang." Geukheun kepala, "Ukeue bangai péng habéh." Lôn pajoh ureueng jujur bangai, lôn nyang pandang droe paléh, paléh, paléh. Nyang keudroe teuk aneuk miet jak sikula luwa nanggroe. Ijih aqua droe 3.000, ipeugah bak phon na. Bicara ni. 3.000 na itu. Ibloe bu teungku dua, 20 boh bungkôh, ituléh 40. Kok cara nunggu? Ya, assalamualaikum, waalaikumsalam, Bapak, nyoe pat catatan, nyoe pat. Nah, leubeh péng 175 rupiah. Alhamdulillah, cara gata. Nyang pat ban paléh nanggroe, nyang pat ban paléh. Nyang jujur, nyang amanah, hana pakai. Bangai, bangai, bangai. Nyang sawit seukut sampuk cara. Keujeuet tak beusiai keureuja, gaji 5 juta. Aneuk na Honda sapo-sapo, HP lagak sapo-sapo, rumoh imeuk bubé raya, rumoh dua tingkat. Paléng péng sawit, seukut, sampuk. Ikèe nyang bukan nyan, kemudian meusumpah, cok punyok kèe kah, cok, cok, cok punyok kèe kah. Nyan, na andalkan aneuk teungku. Ubé na hana meuho péng. Innalillah, 60 70 thôn abéh lam kubu teungku. Kiban keuadaan lam kubu neupeugah lé Abu Bakar Siddiq, "Man dakhalal qabra bila zadin faka'annama rakibal bahra bila safinah." Ureueng meuninggai geutanong lam kubu hana amal saleh, faka'annama rakibal bahra bila safinah. Beureuti ureueng jimeurang laôt hana kapai. Ureueng dang peuteuk jak intat linto saboh uroe keudéh Sabang. Ladôm ék kapai ceupat, ladôm ék kapai lambat. Nyang dua droe teuk hana geuék teupeu gobnyan. Kapai cepat hana, kapai lambat hana. Geutrön julang ie geumeulamu. Tanyong hana jak, jak Sabang. Trok teungoh laôt, fayaghriqu gharqan. Buhuk teunggelam, mati. Nyan ban keuadaan susah ureueng mati hana amal saleh. Oleh karena demikian, sembahyang nyang neupeubuet hana ileumèe, hana kheun amal saleh. Haji nyang neujak peubuet hana ileumèe, hana kheun amal saleh. Oleh karena demikian, ayah lôn, sangat dibutuhkan bak watèe taéh lam kubu amal nyang saleh. Oleh karena demikian, jak beuet ayah, jak beuet mak, jak beuet aneuk, jak beuet. Lôn hana lôn larang sikula, mak. Beungèh lôn meunyoe aneuk-aneuk Aceh hana neujak sikula. Tapi, nomor satu bukan sekolah. Agama itu dulu. Keupeue teuma kaya lam hareuem tu, bah bangai teuma meutuah, tapi seulamat daripada haram. Ribèe rupiah hana ipuwoe keu aneuk peurumoh ata hareuem. Ini ayah-ayah yang berhasil mendidik anaknya, anaknya takut kepada Allah. Walau anaknya tidak punya uang, walau anaknya tidak punya pangkat, walau anaknya tidak punya kekuasaan, tapi takut kepada Allah. Itulah ayah-ayah yang berhasil mendidik anaknya. Tapi meunyoe aneuk droe mantong pajoh hareuem, gagal, gagal seorang ayah mendidik anak. Maka akibat daripada kelalaian mendidik anak, risiko akan kita rasakan. Oleh karena demikian, tameulakèe doa bak Allah. Beugeupeujeuet nyoe mandum hamba-hamba Allah yang mau menuntut ilmu supaya amal saleh kita ada yang bisa menyenangkan udép tanyoe di akhirat nyoe lam kubur. Leubeh-leubeh na ka keubah aneuk nyang saleh, aneuk salehah, habéh seumayang limong watèe, 10 geuh kulhu ibaca, Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Allah, neupeutrok 10 geuh samadiyah lôn baca keu mak keu ayah lôn, ya Allah. Meunyoe mak lôn gèt, neutamah beumeutamah gèt nikmat, ya Allah. Meunyoe ayah lôn meudosa ngon lôn deungon azeub, neupinah azeub, ya Allah. Nyoe aneuk nyang tanyoe dambakan, yang selalu mencahayakan kubur orang tuanya, yang selalu mengangkat azab orang tuanya berkat doa-doanya. Leubeh-leubeh malam Jumat, malam mustajabah doa. Khamsatu awqatin la turaddu fihinna du'a. Limong boh watèe hana geutulak doa. Lailatul Jum'ah, malam nisfu Sya'ban, malam Asyura, 10 Muharram, malam uroe raya puasa, malam uroe raya haji. Hana geutulak doa. Leubeh-leubeh malam Jumat. Malam Jumat ulama peugah, yue aruwa u rumoh tangga, jak saweue aneuk nyang na geukeubah, lakèe seudeukah meusikrat doa. Nyoe aneuk. Malam Jumat diambil Quran. Taqabbalallahu minna wa minkum, minna wa minkum taqabbalallah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, neupeutrok pahala Yasin keu mak keu ayah lôn, ya Allah. Meunyoe ayah lôn mak lôn gèt, Allah, neutamah beumeutamah gèt keu mak lôn. Meunyoe mak lôn meudosa ngon lôn, ya Allah, kana ibadah beu mak lôn. Neupinah azeub, ya Allah. Neusayang mak lôn lagèe geusayang lôn rot buet, ya Allah. Alhamdulillah, nyoe na keubah aneuk nyang soleh akan na nyang bantu geutanyoe, nyang peuseunang geutanyoe dalam kubur. Tapi meunyoe takeubah aneuk hana aneuk nyang soleh, bèk la'an keu geutanyoe, droe hai turi lôn tuan berbahagia. Lheueh baca Yasin, baca doa keu mak ngon keu ayah. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Hai malaikat lôn piôh, nyoe na geuazeub, aneuk jikirém pahala Yasin. Begitu berharga anak-anak yang soleh. Oleh karena demikian, mak ayah, ka hana lé sidroe beuna aneuk nyang soleh, mak, nyang tukang peuleupi kubu tanyoe, nyang tukang peucahya kubu tanyoe. Habéh baca Yasin, baca doa aneuk keu mak ngon keu yah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولأجدادنا ولجداتنا ولأستاذنا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم اختم لنا يا مولانا بحسن الخاتمة، ولا تختم علينا يا مولانا بسوء الخاتمة. اللهم قنا شر الأسواء ولا تجعلنا يا الله محلا للبلوى. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Berakhir nyang ahli musholih, berakhir acara kita malam nyoe. Pipet lé dua mak, tujuh penutup 2 menit. Padahai 2 jam rencana lôn tuan, tapi karena kesehatan hana lôn sangka-sangka mak. Neubri kesehatan lé Allah, bunoe teuh lôn duek na lôn peugah bunoe mi. Mureueng lôn longi. Até pajoh bunga budeh dia belum bleuet. Mah lôn peugah saban uroe nyoe dia belum bleuet. Nyan ureueng soe keuh lôn kuri mak kira Abu lôn kuri ureueng nyan agak. Alhamdulillah, mak. Berikut penutup. Yang pertama, ilmé nyang ka na lam dada geutanyoe. Baik tateumé ilmé nyan lewat dakwah lagée malam nyoe. Adakala tateumé ilmé lewat majelis-majelis taklim atau lewat khutbah Jumat bagi ureueng agam. Ilmé nyang ka na lam dada geutanyoe jituntut keupada tanyoe po ilmé dua peukara. Walau tanyoe hana sadar, hana tathèe, kiban jikheun lé ilmé, hai po ilmé, lôn tuntut gata dua peukara. Yang pertama, amalkan ilmu. Yang kedua, ajarkan kepada ureueng laén. Mulia tanyoe dunia dan akhirat. Sebaliknya, ilmu nyang ka na lam dada geutanyoe han tatem amai dan han tatem peurunoe keu gob. Ilmu nyang na lam dada geutanyoe jilaknat tanyoe po ilmé. Apabila ka keunong laknat bak ilmé droe teuh, preh, saboh masa tanyoe akan menjadi manusia celaka dan binasa. Naudzubillah, tameulakée doa bak Allah. Ya Allah, ya Rabbi, neubri keupada kamoe bandum nyang hadir malam nyoe, karena nyoe hana laén cinta keu Rasul droe, ya Allah. Neubuka pintoe até kamoe, ya Allah. Neupreh hidayah dan taufik, ya Allah. Ilmé nyang ka na lam dada kamoe, beurôh kamoe nyoe peungamal-peungamal ilmu. Bék rôh kamoe ureueng-ureueng nyang han tem amai ilmé. Amin. Mudah-mudahan tanyoe singoh akan neubri lé Allah Taala ridha Allah deungon syurga-Nya Allah. Nyang keudua, meudoa keu ulôn. Lôn yakin lôn doa-doa droeneuh pulom malam nyoe droeneuh ka jeuet keu murit lôn tuan. Ka lheueh neucok ileumèe sikrek bak lôn ataupun dua krek. Makanya doa aneuk keupada gurèe mustajabah. Sikrek doa droeneuh mak. Uroe nyoe lôn jak dakwah, meunyoe kon kareuna doa kaum, ka lôn rasa hana keukuatan lôn tuan. Tapi beureukat doa kaum, doa masyarakat, pat laén nyang payah dakwah, dan bak droeneuh sinoe mi, lakée doa sikrek keu lôn, beuneubri seuhat lé Allah. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Dan begitu sampaikan dakwah peumeutamah seumangat Ahlus Sunnah wal Jamaah. Inoe dan lakée doa sipeuteuk beuseulamat kamoe dalam perjalanan sebagaimana kamoe seulamat bak woe. Ha, sigoe teuk juga tameulakée doa bak Allah, lagée nyoe meusapat malam nyoe, beulagée nyoe meusapat lom lam syurga-Nya Allah. Amin. Inoe keubeureukat acara geutanyoe, tameuseulaweuet di ôk teupô, lheueh nyan baru tawoe, insya Allah jadi barakah pertemuan geutanyoe bak malam nyoe. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد. يا ربي صل عليه وسلم. Nyoe dapat kita sampaikan. Mudah-mudahan beuneubri beureukat lé Allah, beuteubuka pintoe até geutanyoe. Mudah-mudahan beutabi dalam lindungan Allah Subhanahu wa Taala dan neupeucok dan neupeumeuninggai lé Allah lam husnul khatimah. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.